TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurie email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwajito morgeria bwegeta seni Ensoko TV omorobiro n'Ensoko bwakire nkagetera ndo gosemera kwanenga anosia sori kwa bukire asenchire yabene kinga kichirima itenga egati yabancho itabaligereria bagende twiyarigania gwikira emirimo mbale bakogenda asichi abisi cyabo mbale bakogenda guturicha kurasoro ngorwa gusi mbale boygo bakogenda gukora emirubiro aho kure no gusaba kwanenga litskuri yabo ya chakira asenchire yabene nabo kwa bukire kolebya nabo no gusaba kwanenga obwote omurubirito asomurubirito bw'Ensoko TV nabo tubwati asomtandaito na Ensoko TV na gutonyara Facebook na YouTube tunyatusangamo sange kerengero nekyao na intwe asomurubirito Ensoko bwakire etunyare tugusikanayo mutushire teri anenda yanandemo na kwaliganiria asomurubirito Ensoko bwakire titai kresta to monchu muligeri chetire koruchinsa 12 cyabona mambia na namonongo gatebinga na ande tuabokire twikirega igaili tukatebinga bokanaye asenjira abeno nyale ko bagukwiyariga nikogenda aseke bagokyao murubeli n'Ensoko bwakire Diana na bono igani gotogendete gotebinga nigo gotonyora chinse mu chionsi mense ya Kenya anena mono bagotonyora igaso mu cyo Nairobi obutawala obechinse mu jirichi ya Githurai obechinse mu jirichi ya Kangemi asinaro cha mashabiki yara mange mono ogende chinse mu cyo Udhiru osoye chinse mu jirichi ya satellite na anena mono mwanchu muligeri na bagoso angongo osoye chinse mu jirichi kale gochimata ali Adriva osoye mulolongo osoye Kitengela utirimbo na kogenda igo bakanonye nisinyo mwancho muligereri nabo kunyara babatonyora nande to goso ase chinse mu chiagusi nabo gotonyora bona ase county cheito ibere chionsi ibere mwancho muligeri bona Ensoko twikire ase liro bali yagusi ese tukunyara kabatokwa muma na gotebinga bono no tolega iga aiga no tukunyara kabatokwa nekegusi chinse 24 asa matuko atana bere ase ikinane na mono mwancho muligereri ase tukunyara kabatokwa gachana bunegesa ku na ekerenga ki no bwate umuganogo gose no bwate egento kiriota gete kimanyekane mwanchu muligereri aiga no kunyara ko bagokoreta kirikendi jonsi utagete kimanyekane na asenchire abene onyore ngumugusi umanyire nonye nabo mwanchu muligereri ko rutogende mbege taseni gito no ne chikabira chinde
Diana chiachakire kumanyike busi naro chigorokera kwa kwana no musani ogo omoikoyo amburitie nga Diana wakire wakire onyo mwanchumurigerie ebisa kubinde byamanyire nga ensoko bwakire umungwana oyo muguru nga Simon na nyare tukabangaranga umanyirike busi ben ngige no amuruche nero wo chichagaiga garuete salia service yaye gotira gocha igora gateba nga ya ye ro nene mono chire bitaseni binde byonse yatebete nande no munchoreria agateba gaiga twabekire birengo mwancho murigererie ane mono totenga umurubiri nensoko bwakire na asabono gatukwene ngambi ya mono kurutwa chagete etalikia ya Diana mwancho murigererie umugusi otokiniri maine otobekire nambe ya maseliro bali yagusina batogote authoritative litogotumeka chinamba kirimo gotoa na namono mwanchu muri gototeba nga kila lituko nimogendete gotokini ko ikebirengo binde na namono bana tuateba netiriria na ndengendete kubainyoria ebieni byito mubirabe kera mwabirabire na ande tomanya na samaliete lietalia na Innocent Onyango na namono togote bigenda so mtandao na ando nyare ko bagoto follow ali sesemu ya Facebook na namono naboko genda sesemu ya YouTube na aro nyare ko bagoto follow na o subscribe kera wa subscribe yo tuligererie mambi ya bono na kendi gyosike lyotagete gukwana ukebekoro na senchire abenu mwanchu muri na batokonyora libaga tonyara ko batokwana Diana nabwate namba ye studio gagote byange nambe yunga kiere egererende nonya nayo karebuna ebwenerete buna litoka rutana manji tumurigeria inamba yetu ya studio no ligagu access simia gonsago na konyore namba yetu ya studio na boygo access kimia gere 0788 666663 kose 07 8 mara kabere na 6 mara gatano na 8 nere namba yo moyo 07 8 mara kabere 6 mara gatano na 3 nere namba yetu yo moyo itunya tugusangana ya sumuro bite soko bwakire tunya tukumanyana ali agene tukwenekiwa ali tukulia lero kwanza ku county ya Nairobi na mangagende tukwenekiwa omwanchito murigeria na ndedi net nyambale na nyale kokolentera eyemo aseyemo migeta sendia soko TV tunya tukumanyanga gwikira boni nganga yumo gusi aikire na ina sense media ya magendo nga boka asumuro bite soko bwakire tonyare tugusangana ni maite mbali mugenderete kugenda kigali chaino no muri kigali ime mbali mugenderete ga gutara ukiremere mu yaino bali mwa soire mere mu yaino kolende no gusaba kwa nengari tukulia rero kubera ligia na tunyare tugusangana asumuro inere namba yo mweri 07 oboye yumate ni skuru ase lietalirie kaleria rego tebekana ga oboye bali bare go choru bagende skuru miaka ya mbaga Diana bali bare korekana batali nguru imigano bagotatebia nga baroranga mugundu tuchi kunyara gwata bakuruke getesi bate arodaye oko gendalia sibintu bitakire birira isire kinenda so mweli chisem chiarare kanena chichire chinguru na namono ense ya Kenya si arabire yikire na namono gusite si arabire ndugwense nabagwanchira nanga chisemi na chichiya nyare ko bako chiko koraki chiko imukia egesa kugeto kyo mugusina botobeke stovent tubwenerete ikirire getesi tunyurigo chakira bagaka buna baba Lawrence agini bagiye mugino na asirete togoteba engora guchise family yu anana mono konyoranga igesa kukyumugusi igente getangani kianyarete ko bagikubiku mugusi ase map gose kumanyekana soboroso bwinse ya Kenya ni gisene uliga nona baka buna babanya chai bali babeta barayi abanene sense ya Kenya anana mono kurwa segesa kukyumugusi gisene na chichianyarete ko bakikabeka bakagenda kerengo kende umugako kurukwa sagi nyuma tekeraga kwa nigesongo yo bari batebanga nero umanyete igesongo se ya Kenya kidnao tetinga kerona ni class 4 tabide tini inchu atuma ukimanya ama ene ndo se kongereria igento kire Diana na aligereti goro tumine ntendo muwakili oyo muri twaru etaiga onye gwategera tumuka no yasinini kintu kira kwanete kialingi yani ange mono ne nkoro yani muntu teyo asobogi mu bwa Kenya onyare ko bagago ikasa ikiri onye semi nchiyo anemo ninchira na murigere tu na kwanete nkarora masomalia kale abagaka bali mbasomete mbachite giskuru naboko igwenchira bare gokoria na ande conviction yare nkoro asogosoma nichi semi chimbachigenete sana na ande gendare goteba kiria tebete nonye no bwibi bwa matembu yare nkoro yare nga ogende okore bigi umuki kabisa na ndaka magoto tebi na bakwakili bachite goche igo mwanchu murigerie ntotogotebie mambi ya bono abana abaitu nyasato ire buneke watiga tonyare ko batoko baira ase skuru na namono tubasegete na bari mu baitu ntumanyete mugendete ko barosa senchira ya bene munabona chisemi chia chinchiri mara tu ego CBC mara ntwate ba CBE kaki abana baitu soma ense ya Kenya
nige koganeti ochikoye change ya mambi nande anene mono bugima bwa nayo ko change bagotebanga obugima bwago na tutikero tukwenda tukwanire semi bagotebanga kero gwasomi omwana tari ya chokonya nekero gwasoma tari ondogo chokonya nayo gwekonya iho ngano nekero mwibuli ali school gari gakoirire school make sure ngangwa soma imitenga bible baito tari ngiba bibwate lakini mbangite semi iho ngatiga tuwewe na bible boigo berwa sensemi tianga tevi Diana asichise mu cyagusi nando mu gusi stoka tebanga na otemire manye tenga kinire yarenge boni gagende gusi kurigyo umuntu boliga utagetaga korera emirimo abango konyora mbaitani ti class 12 form 4 nande bubwate certificate abana barora babwate chisemi nana mono mugusina bamanye tenga kende ngeli yande pi gwetani kubiko mukia sabana bana bakenyara kwa bakogenda se school nana mono mwanchu muligeli ya nonsia soberete una twago tebi ni gokogenda gutubwati ese mitandao nana mono asensemeli ya Facebook kera gwatoroli live nando goto follow na aya nabo kubwato beke link yo shego chia sabande ke kogera igitaseni igitwatete kiromonto nabwate stake ya ego se ligena lia liobwaga chindira tojo turangira niri moiga togende gotenga asigete nande kera togotenga tukwa niki gusi tubura nikiro mundu ligena lienga iribete korori kaniseri kunyuranga mugaka gitendero rete tumutegete ga tukagachire kaniseri uyo nero buguritie dirisa ya kare bera bona mangana ibaru naro nana korero no ini chindo china karorirenga nyarebe arente omuti no lori miti no rikorokwa rimutegete rinene mukobeka kangureiga ani mwabeka muina mama na gwite miti yene manya tabagaka bali bakare barenga bagaka giti barenge benginchu sana nabangina gekogera tari bagaka boka bagachire gesaku kyo mugusi abangina mbaroro na barabu kintu yoka tu abakane dirende ngambali ngokora kini mbacha kuri aba babono irikare jurete Diana roche rundo se itali ruare kwagacho go rukurukwiye italian roche innocent okay agari yarabona agate burande italian no roche ruwa bagaka bagateba niri bagateba ni mambi sambi tumera ne roche tukoro roche ru tororo gertwa rukororire tororo storobe koruba obora robiya abantu batambuke nande maetera bari gweta barigereri banyorenga bugo gutubwatie nyumba y'obachene bagakabona bakwanda batwimete kurwe orosana mari bakoretere bakwagachire nyumba abagusimba nchaine ukinania egento igo minute umugusinga nkelinga nonya niga igenjire ritwari kwagachana kurukara umwanchu murigere na mugenda gutwagacha nane mono togoteba mbia mono asimugenda gutwagacha tigango tuligererie bari banyare kwa bakubuka na intwe mambia bono Diana tigatura chakira sensemo ya Facebook asendoche Fred Muga agoteba watching and listening live kurwa nyakemosia secondary missed call yako kwa Fred Muga mutri agoteba pamoja Ezekiel Moshi Miregwa kurwa Masimba Nyaribali Masaba pamoja mbia mono umusoli bwege susu mbia mono ensoko bwakire kerande Denis eke umusoli bwege susu kurwa Nakuru City Salams Club wikaga chuba seito umusoli bwege susu mbia mono nande mbiji ya mono sana yako remero bili itende on stoko genda sembe ni goto bwatia senchira yobo ikira no nonye Fred Muga na bangora mo kora byayigo esboni oyo bosire abanchwa abaralia bwakire bya oyo gato tukwana kurweye mase mukuru wa asense ya America umucho Texas igono boro chike gusige to ikirali motebe na isire weekend seria ya Seattle diary zero ga Seattle Washington Seattle nche na Texas bo okay umaliba Geoffrey ata bwakire ensoko TV ga asengia abaralia baito amakwani asomo gusi abeta ense yonsi na tule na rule Ethiopia no onde Kenya bono oyo mumari wa Geoffrey abateba galenge asense ya Ethiopia bono irane Kenya igobona senchira ya bene umari wa Geoffrey karibu Kenya elitogenda ko batoko genda bosio akurunga Jacob Nyanja abateba komo mbaka jer alafu gaigani mdoche Robin Nyambinya kurwa Charachani Salams Club na irabateba ngambi ya mono cheria kirubo abateba TBT kurwa ngumbu asense ya Baharin Kingdom goika Inkakisi County Kanyimbo Mwakiage Village asabo kwani abana baye abana abane Samuel Ungeri na my mom Mariana Ungeri na my husband amona abana baye igandoche akurunga Samuel Mukaya good morning TBT kurwa count 047 na ande tigandigeri Agri Ungeri abata good morning Diana no Nyango watching you live from Kigali Rwanda keep it up Kigali Rwanda babu ate ndageregete kurukunga sobe
kagerete olire sobe Gideon Makulia oteba nonde korwa Mombasa mbuya mono Gideon mwana mintombi ya mono asogotubwati orenge Wycliffe ota good morning yaning bwakire yaninga wauliro numulikito nali yakuboka alafu gaiga nindo chenande omusoli bwegeswata banga TBT Thursday wapi Diana Ndemo akamakolika gaiga Innocent Yagari agacha gaiga Victor Omondo Majimienda Natasha Mcute Edwin Mbaye nabanda bange naligelia sasema yao ndocho yo minto Gari aote banga good morning en soko bwakire nabiko Francis Osima aote ba abu en soko bwakire presenter ena kuji aote banga Mastion na presenter nanda aote banga hapo en soko TV na rakurwa asense media ye na maiti studio makimote ba en soko bwakire kirandeni seki yomusolwege susu aote banga Corona Crusit Salams Club wikagachiba Seito watching you live manchito muligedi atia tunyato kwenda se breaki enkego tunyato kwirana tunyato kumanyare gende tukwene kukura stick chito na manga gende tukwene kiwa kolende tunyare tugogotebya burunge na ali gwikira boniga aberika kwene kiwa chinga kichiri abasaki baito bakwene kyabuna titori gotikara maiga buna omogusi kolene kunyaro rugo kwimanye amange na intwe Diana Ndemo omurubini nensoko bwakire na nchiri Innocent Nyango Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito muligeria buna twachike tukotebya ngatwe kwa no mutima komo kigo kunyede twanyali to kwirana somoro birito ensoko bwakire tunya tukosangamo tunya tukumanyali agene tukone kuwa kurwa chi county chito kure county ya Kisii county ya Mira we kamu chomone no Nairobi tukumanyinga na ali agende tukone kiwa tutigwa magiga tunyore asumtanda to Facebook na YouTube na Ensoko TV nero oboroso mugusi na bigo na bigutuma ujumbe yago ne kerengero kyagatsi namba yityo studio
ya 0788666663 0788666663 nende namba ityo studio onyari ko gutumira ujumbe tonyara tugusanga naye nabo igo ebirengero bya gucha sigita sendi gitu ken Soko TV boigo twebanga aga video kalia ga 30 seconds tukaganyete chinga kibini chigana ari tutabegete igoro kunyana turi tukubabikira twigwe na ari mu abatugocha studio itukorende togo chaka bene asomo swatilile ni busuburu kurwase kinyoro gya Kamagambo sare ago kurwase county ya Busongo ni gago kurwase county ya Kisii ega kubolia serikali ya county Komokonya nabege ya matego chama kwene kyabuna Komokonyere iri musachoye onyatika kwenda se enserie ya Dubai ojo onyatika gutoka na muguka akabaga kubekwa byara kurene ni gasabire anyare gago konywe ne serikali iri anyare gakwira na imensi ya Kenya anyaro bukogendero bugima bwaye butambe okonye amati yae nabigo koba nabana baye mwanchito murigiria tikaturanyoro botu kurwa studio ya kabere tunyare tugusika mutwe nje no mongina we Evans Nyasini oyo bwatirega ali Dubai asenge nje yo gutegekana no mubuka Evans ga chete chalenge umutinyo kominamo abante imoko yoye naroro okoira abantu Dubai. Evans ga chagete sabari yo kutaka kwenda Dubai 2023 ndio chagete wa private bya Evans akaone igenta bwate aka nyareli 100 tukamutomera cyabante kuri ndege kitalike 23 tukagende Kiombe tukaimuka kibesa tukamutomera kara twatuma kibesa kiri agatetomere visa etalinge yobo maene kitaliki 25 umutinyo saba Evans naye gwe bikoroto no mwana omukoyo yoyo mwete namba yoli oligo chikumira Katari mwana yakoro ku Kevin bamenye tega daraja mamu mwaba wako ani bibanda gali daraja wana lende ebikoroto ebikumbe ime babegete emira abanisa senge njatali nendege ebintu biri bigachibuka kunde bikoroto birime ekere kago chakuline ndege akogenda byakundire so abanisa akaline ndege akagenda ogo ikaga ali Dubai akabwatu akabekume ya Kenya wana gakiaba Kenya baminta nchetimbu atikende yonspi ena onetikiregento inkobese tachibese chiabande amboni gabanyene bakunya kongakira chisime batete gocha gusakora ebintu ko nyumba agayiga senge njonga nasinyo gwaka na madeni mwancho muligereri maega yo muwakili Aselieta Matthew Kalo Mbogu ose Chalo Mbobu goitwa ase ebaremo asomuchio yo Nairobi muwakili kurwa ase chinsemo chiagusi omanyekanita Aselieta Murara niganya ariko bagagotebanga nigobono oyole omuwaziri bw'oburendi abwenete koikirania oburendi meyense ya Kenya na mono koranga enchira esenchire yemo abakenya ubugima bwabo mburendire ekera bagendete gukora emirimo yabo yakira litukonekera bagweta ase kibara aya niga yakwanete yemase yemo kera umiranite no muri kyoito ase chinsemo chia Busongo na gukwana nere asenchire bwikirano mwancho muri gitwe tugoroboti rukurwa sensemo ya kabiri ya studio ya igoro marogoba omu advocate omoriki nando mwalimu wa mangana ya sheria mu advocate Matthew Chalo Mbobu na agetwa masasi na goitwa ase egetongoji kia Karen ase Southern Bypass ekero akoendie gari yaye ogoitu kwaye kwegoro marogoba nabo gwa deteto ogoichano konene ase ntwa ba advocate na bananchi ba Kenya ase gekagietire gesinini kiabere muna Nairobi tebwati oborendi boisaini na yibono ya dire shirose ya rekanire aso goitu ko advocate yoyo we miaka menge okorire gasi yoboteneneri okorire gasi yoko ya mangana yeri chiko nege katiba goitwa kiholela asichinza chamagaso igage to masasi ekera ko ndie gari yaye asichinse chwe kamba kabona iga serikali teracha wose ebitengo bya uchunguzi wose ebitengo bya usalama mbiracha gototebina montonde bwansi obwatu osonde bwansi okageirwe oyo bwente ko barubuna nere uskanete na ogoita kwa Mbobu Chalo asebona gotokoboria na
ayagotebwa gusarurrekana oborendi bwakeire gusubwa didimira ase omochioito o Nairobi. Omo Minister Murkomen, omo PS Raymond, aba Inspector General Kanja, omo Director of the DCI Amin, na aba bande bonse ba NIS nebitengo binde byonse bya guchunguza n'oborendi bwa Kenya barigerire na nduguchiko ba sense ebwate bono bwoba etamenyati negeikaro asenge chotogende na igora anyore ogoitwa osonyanyora majira asenge chobo gaidi wa mente kandira somo cho Nairobi ne chinsemo chindi chinse yake na bego manchi umulgeria totikarete ase county ya Nyamira Chingaki abarai kurwa asense media ekwegere serikali babete bawikirana ase county yo nigo bono babete bagotebanga gwikira boniga nigo mugabana bwe county yo amosinyari bwatara bagawikirania emiroberi ya emia asense media yo bochenu asabego bagoteba bunani ngo atari wanchirana nga omuroberi osha wikira boniga turi gokora ikorene omwazeri bwo bochenu emia county Nyamira Dr. Donald Mogoi nigo abeteka gukana oko kwano kuoschinkwa ni chuchi abaraiba abete bawikirana se county Nyamira asate bete buna wikira boniga omurubiri omuya oshango korarase enyagitari ya level 2 na level 3 asabega abeteka gukwanirwa yichi machine echo mugavana bwe county Nyamira awchikoya kuchikwena kebuna emirubiri chikubwatikana asense media yobochenu kucherwikana asenchira ya bene mwanchito muligiria tikatunyora robot urukuru ase studio itu ya kabiri bano inoga Nyamira Motebi atige gosori abantu bacandikire kweli twagenda gari odwale tukanyora chimashini atigareti gari Nyamira chimashini tekere ko rugusugu serikali enete tekere ko taga Nyamira chimashini 180 egento ketekere no gusaini gweka wangire gocha gusaini for 1 year abantu bacandikire ganya bitariga Agende. Insiasa. Ikiagera sitoriboniga. Gore amangana each machine chire Nairobi. County government itu wetera somo governor ito na saineti intergovernmental participatory agreement. Yogo participate as amangana a national equipment service program. NESP. Na NESP igerenga equipment iritoganete ni ntutokonye saba taringe chiga karasi kete chibekire esto chiganyete munda ndaje kwimuki ito chisaba karwa sabire equipment iyo ere tu asinyamira igo chiritoraga ninto sabe bake karbo angete William Ruto genda bwinchi machine chyo konya abantu aba bamedoga kibanya moya chimashini yachingo bwa sachira asesto CT scan gosenge x-ray gosenge ngerga kari Nairobi obisi ya muntu kete keganyete ngekirikire kya Nyamira ubuno bokora nando buno bulimo okene nkiringa kire county Kenya 47 counties 46 inji saineti intergovernmental participatory agreement mugabano ito na saineti ayo bagotebanga agreement nere gatigare tasikete tara sainigu njetinya manyiti manganara kwa netukano igoro ya sha ase county ito ya Nyamira sha ngokorere guchaka chi dispensary chito chi health center chito mpaka nyegitari chito chinene na mpaka se rifaro ito ya Nyamira County Referral Hospital ati chi dispensary ne chi health center wasu chiko runga level 2 na level 3 chicha kwa ne retugoro abange baitonto manyitenga level 2 na 3 asense ito ya Kenya na anda senene mono ase Nyamira County tiya na kobage gwakaniru pesende yonse ko 2013 mpaka boni level 2 na 3 gere free na level 2 na 3 shaya chichago chikonya ikiera ngabono ekero Mwanchu muligereri totigarete ase county ya Nyamira na ndebono nigo mugabana bwe county ya Mosinyalibo atebirenga nigo bachakiri system yo kubeka chindemero ase umutandao elikoranga chindemero chira ase county yu nchirendire bwikiranu asanya ariko bagateba nigo bono system yu emanyekante buna e-lab egochikobage kurenda ebisamunye bye chindemero bigotoka ase county ya Nyamira tigatonyororo botiru ase nchira yo bwikiranu ninkwana ya bene yo mugabano yu Amos Kinyalibo lero iga kotobwate
abantu bakorwa asakoro kwa FAO, Food Agriculture Organization. Ebintu bibiko GIS lab. Yani biko tokonya kumurika kire gentu nakagenderete nabo kumurika keroka nabo kumurika ikonga ora chiduka muna chichitaraka ne bango chikumurika ebintu nebyo naibacha kwandova mbato netetie ebintu bya 30 million bya very installed tate kobekwa byanza okora egasi igasi amatuka amakae wiki emose ibere tata ikobekwa nabo okonyora tokomontakire omonto wetera GIS lab na kie kebacha batande rioba twasainirie na kire gento nande tokobakira mbiya mono ase omusaada oyo nande bagenda tokonya mumatengo tokonya barasoboremi na Koroisi Industrial Park muinoga igo tokobabori bagendere negasi yengia. I'm very glad to be in Nyamira County today and very glad to His Excellency and the county government of Nyamira for the good collaboration that we've had with them. Not only on the area of land, but even on the side of agriculture, just the productivity aspects that we also push. All this is in the effort to make sure that we enhance the food and nutrition security in the entire Republic of Kenya. Now, on our effort to do the same, FAO partnered with the European Union, through which we have some funding that we've been able to use in the area of land governance. As you know, land is one key factor of production. And so when we really iron out areas and issues around land, the tenure security, then we should be able to free up this important factor of production so that it is used where it should be. And that will enhance the issue of food and nutrition security. So through the land governance program, the digital land governance program, we are supporting all the 47 counties that already we put in the GIS laboratory. And one of the things that you see there is that you will be able to plan. That is the most important thing. With this lab, the county will be able to plan its issues of food and nutrition security, where production is taking place, where it's not taking place, the reasons behind it the same. And then you put this in your plan for this year, for the following year, and the years to come. Manjito mulgeria togosuka mutwe nigo moraibe ekiama gya DCP Rigathi Gachagua abekeire emerobirio ekiama kya ekebegete guchikwene kya buna abarai bali baguchikochorwa asoborai oboke gusobochori oboke bole mutwe nigo baguchikokora obochori bwabo asenchira bene asatebire buna bwo igona bigite emerobirio kwene kya buna guchari gosokia abarai bali baguchikurigia ekirogo kyoborai guikomwa kuria o 2027 wanchitu mulgeria tikotunyororo robotioru asinchira bene kura studio ya kabiri ekiama kya DCP insi yoborai bwa ya Rigathi Gachagua niko kiararirie kwiyarigania bene busio bwobochori oboke burakorekana istariki ya 22 omutinyo 11 omwaka oyo imeyense abwase abarwanireri ao barachikuboria ebirogo ao gwetera ekiama ekyo. Kenya will witness 1 senatorial, 6 National Assembly and 17 ward by-elections on 27 November 2025. NEC has resolved to work closely with like-minded partners to secure victory for the DCP candidates across the country. Buna enchireyemo yobo mokurwa enseme kwamereria serikali ekiama gya DCP niko kiguche gusira abarwanireri kurwebya mabinde buna Democratic Party, Wiper Patriotic Front, boige kiama kia DAP Kenya chinsemo ao. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and start down our candidate at DCP. We have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mubuni ward in Machakos County under the opposition banner. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya
candidate in Kabuchai and Chwele Ward in Bungoma County. For other elective positions, DCP shall field and mobilize fully to campaign, popularize and seek votes at our party ticket. As we compete, we shall respect our opposition parties in those regions, mindful that democracy is the preserve of every Kenyan. Aya bwatekaine no bochorio bonene bwo mwaka bwe 2025 ekiama gia DCP no nyakira sobomo ni bya mabinde nigo kiaereire buna gichekubeka abarwaniriri bebirogo ao asetebe ari no kwigwana kwa bochorio boke bwo mwaka oyo. This consensus and agreement among the parties in the united opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the Republic. Ginko reporteri en Soko TV, Erietariane Ishmael Mogere. Uyakigi mu mwancho muligererio gendete kuligereria Soko TV muri ne Soko bwakire kitaike 35 cyetire maiga y'ichinsa 12 cyabono mambia asibono umurayibwense William Ruto abaliganeti abambassador bayakurwa chinse ao ime yoborayibwense gose nyumba yoborayibwense aiga Nairobi na namono asanya tukobaga tebanga nigobono ensi ya Kenya igochikobage kubwaterana n'ichinse bini ci Algeria, Mexico na Slovenia, Hungary, Ukraine amone chinde chinyinge eliogotingia obwamate na karoranga ensi ya Kenya yanyorire ebichengia asichinsechu. Robert Yoru kurwa sensemende ya kabere studio. He was born in Excellency, Mr. President. It's a great honor for me to present my credentials to you as Ambassador of Ukraine. I bring to you the greetings of a nation that for almost 4 years has been resisting a full-scale invasion, a full-scale war. Our cities suffer missile attacks. Families are torn apart. Children forced to hide in shelters. Yet Ukraine stands. And we stand not only for our homes, but for our freedom, for dignity, for the rule of law. This war is not only about Ukraine. It's a test of the entire global order, a test whether the world will allow empires to rise again. I would also like to relay to you his wish to reaffirm Hungary's commitment to strengthening the ties between our two countries and to seek new areas to deepen our cooperation, both in the bilateral and multilateral arenas. Hungary regards Kenya as a key partner in Africa. In the past 10 years, relations between our countries have grown into a strong and dynamic partnership based on mutual respect and shared aspirations. We have laid strong foundations for cooperation in the political field, education, agriculture, and trade. Bilateral interactions on the highest levels have become regular and constructive since 2016, including the milestone visit of former President János Áder to Kenya in 2022. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest possible sense, within the law, the mutual aspirations of the peoples of our two nations. tugukorera gagwa sense media ya mangana mayana mange twabwate korende twanyari tugochuta sinyari gukumanyia ari agende twene kiwa imensi ya Kenya nabagori tukuria abantu twakige twotebyanga na mange yago chikwene kiwali tukuria rero kurwasa muchiyo moneno Nairobi kurwasa county ya Kisii county ya Meranich county Chonsi korenda basaki baitungo chibari kwene kiyabona bakorente bari asenchiri ya bene chinga kibego tugochikoso asama gazeti naro tukomanyinga nara lyari agende twene kiwa korendo manchito murigeria tugaturarore egati ya bari bagende tusa nitwe asomtandao mba rabiaba ngochakano mtandao Facebook uyo mtawatebanga Eriko Soro kurwa kiumburitaro wakirebya Bernardo Nwonga niko ndani kama kawa from Minnesota kawangware satellite ndura
Ndurarua Primary School. Prince Nyatote oteba mukaya pole sana guchiomuchie boruko asajari yanyarikite asajari yanyaritwe korekana igoro aria ibara ya Kisinyamira na kuira magima y'abantu babere pole to those families na baria bomete banyoro bwenia bwa bene pole sana ase banyorti bali banyotajari okoranga amatukaya bwangu iga maya kurende family june chiamate tukusabanga Nyasaye cyagate chingoro cyabona bigo bali banyorete bucingoma banyari bakonyoro bugwene bwabo asinchi ya bene nabigo Nyasaye abagweni bwangu kurende Nigeria kirbaote banga yani kemanyi mogosoro bakorwa Kisii County wachumuligereri Soko TV tidama nyakidayade Caroline akaregose kabwe karakirende tuligerere tumwendete gutuma chi message yido cyagaiga ase studio nganje bononye kore tingerera baseka yekora atebanga yani mwanjito murigeria yani kemanyi mogosoro bakorwa Kisii County bachigutira Nyamira County abantu me siasa n'abasensi gaki uyune enkwana ya Nigeria kirbaote baembia security anabekobekwa korende omontekero akobangirite kurwa andonsi nebikongo bino mitojeria kirbo nabakogenda gusoma ejinde koraso ne chinkwana actually jeria ga kwanera ibintu ibere sechinga kiechimoga kwane gente getangani guru yoborendi goituko mu wakili Martin chalo asago tebanga umuntu kubangirite kyakubangirite nakubangirite na nene mono magochosoa asumuganuria abarayi bachita se county ya Nyamira na nene mono bakanyara kwa baba kumochio mugabana bwenseme yo okorukwa Amos Kimuomi Nyalibo ase anyari gotebanga abarayi abanigo batambo gitoro bebe nakogenda kuira embwembe ase county ya Nyamira igone birengera libya okurwa semeganeri twakole nindo chega iga Fred Ogemba gota good morning from Nakuru massive well represented nanda kama gota live alafu nindo chega iga Diana kwenye kwa tebire Prince Nyachote na bande bagendete gutuma na namono togote binga nyara ko bagogo tutumira ujumbe yawo gochaga iga ase studio Diana buno gendete kuyariga ni madelingana limwe muturanga nabondo chingi kintu gitinkiri kimburite mambi yabo no nande narore nganta chiti gukunyori gedegyo gochire kwawe nabo kunyara kubago tutumira message yawo ase semo ya WhatsApp ase number 0788666663 matekero kwa na 6 nekero kwa kwebicha chinza chinde ndire baje batotebi buna mwana rire batotebi kwana chips Ismail yechiche kwana 6 egere Ismail yechiche orende nambe na kitwaye irore temara gatano egere munyare ko gogosokia enchirili yawe yabene egento togotebanga Ismail yawe yelituko uchakeli tukasenchire ndonge na mono Diana gotebinge simyo yonchorega oyebeke landscape wandali se video bwe record ko ligeretie camera na andi tubase gutuka ko ligetanda gose ko rasi gitara so bututukanu wikaranste bijaiga unyare kaba gogo totebia soberete na andira bukuru ujumbe yawo no nilingana lya uli mwa muna bora litwale lakini video yago ebe chi second 30 na kurwa sensemeli ya kabiri ya studio banyara kaba kubekera video yo asembe nindoche Bernard Okenya ko teba kurwa nyakembe ni chituka na onde email live na network iko sawa kabisa mbuya mona soko tonyora asenchire bwikiranwa setogenda tekotebanga andansia soberete gendra go tubwatia intune Soko TV murobeli ne Soko bwakire ande muna tuatebetenga tigabaturabe na ande tutebania sekene ngamaliete ito jelia deriro sentio nyango nanchiri tereno mutambe ndena ndemo korende gati yabari bagende tutuma ujumbe nkwira ntutunya tuko gisoma ndoche nabange mugende tutuma ujumbe na bagenda bayitse studio no mtauti byanga 0788666663 nere namba yitse studio haso mtandao ulio Facebook no tribuna Soko TV na utuma ujumbe yao gago tutebyanga ngayoki bwaterete nabo kwana chiamate cyao okwani abasani babo toye babasani kyara chinga kibune kigana bwa babo gokonya ko kigicho tu arabasani abaya korende kenda gutuma ujumbe yago nabo igo asumtandao to YouTube etunyare to gusanga na endo cyo mtovoni benchamo bisatebanga korwa kiru omosocho no indeme yomorobirio wika omoirio amaigachire Bernard Mobisakira and Dennis Geoffrey Charles Josephat Makoli okure amanyinga
ya Munyaribari, Thomas Makori, Natasha Mcute, Salome Onyoni, Perish Elijah, Grace Mbati, Jeria Kirbo, Amona Mashabiki Onspi, Basoime Yomorobiro, and Soko Wakiri. And out I feel the pain of that woman. Kweri nse abande ne nkenama yesabire. Umayeto murabaro igweke gusi. Ni nyumba yetu. Batege se abande nkenama gekorete. Yesabire. Abagusi bagotebi ugato basako bagokorengera ryo bande. Say no. Asensemo ya YouTube nindo chega Dennis Kirandi agotebe nsoko bwakire Kiran Dennis eke omusulibwe sukurwa na Kuru City Salams Club goikaga chuba seito watching live igona kimwanchu muri togotebinga asensemo ya YouTube na arana bogonyara ko bagotoligereria asenchire bwikira nuna nene mono to subscribe li na batebetinga mugango iga ngokora toleli ibina ne libine litogocha kero montago chekeka ro moyego ino yo ito twensi emboli na botoko nyanya intwe lakini nende amacha yakali sekana yagaliriye ito chimugito chikoligereria na botoko bolinga ayene buyubire ngakwa buchira so moyego yo lakini nande century abeno mwanchu muri gito gatebinga nigo to gwanchetekirage andanse soberete na nene mono kurtua chagete kwanyara ko bagogotoa agento gikurukwa ogo tubwatesia na twanyara ko batoko genda posio Geoffrey umwili atebya onyango muralimbu yole Jessica Muraga tebe nsoko bwakira maiga gochia saba ali mu bonsi ba St Dominic Primary abunase omungino nakale ko somia nabondoche amaiga yo agenda takwiruka asenchire kamne yo mwanchu muri genara Richard Ayoti na Morakuru Kilifi nonya ya irukira iga Kilifi Mombasa Kilifi Mombasa mate Dan umwa Lakini gote banga ngongire kwa ringi. Ya. Ndani umwaga na kwatege Swahili kitago chora gwadera. Na Roma to kwa na gote banga hujambo. Igo tuaralira Ayoti kurwa senseme ya Cliffy asenchira wikira. Ndoche baigo asinamba yetu studio tabanga Diana Innocent good morning. Innocent good morning. Good morning. And Soko TV is the only TV with more research and with allied journalists. Politics and killings has taken more roots than progress. Clinquish Ken Walibora. Asante sana Ken Walibora. Twate betenga ntugu ikatumanyo mokusi na bigo research maito ikatoye kora senchira bene twama to korentira asenchira yo wikirano. Na bateba Soko good morning. Chendivina kuru baba dogo na bakwaniri twaralitkuligia muneke wimbo wa msanii neno tugokora muri buri yale tugukubikira kinga kiciri atebiringa good morning tugwateke bago asomoro bitu Soko TV nabigo asense media ya WhatsApp na ranga mbara byo babuki bwateke bago kinga kicinango gotebinga abo kubwateke bago buronge asomoro bitu Soko bwakire mete kubwateke bago kubwato bukomega naroende mugondo kole mane chinguru Diana ligiringana liyo litukoli mwamu akitigada arase kaga igana orenge Wycliffe asago tanga good morning wikirivu mito good morning ino muri gito reseze county ya Kisii good morning wikirivu alafu gaiga ntubwate umusomba Julius agota pamoja kurwa makara matutu settlement scheme Nyamira county mwancho muri gito gendate gochipunguza buna chigo cha gaiga Elia century abena tonyara ko batogo kwanania a century abena na koranga tuanyara ko batoko genda busi murubeli Soko bwakire na andi buna muri gereti nimbwatera ngo yo takakomanya lingana limwe muri lituko njira bondo jenga na bondo jenga lero Diana ga mwito ko bintu byaya lali elingo gotebi lakini ndasoma ujumbe yao tebanga Barnabas Ratemo Gekonge Korwa Doha Katari goikaisa Nyamasibi following the show live Diana and Innocent nabego yomtao tebanga kurwanya Kembene Chiduka na ndeme live na network iko sawa kabisa uyu Benado Kenye Richard Ayoto nela tebanga kutoka Cliffy watching you live asayo mtowikire forenge na tebanga watching you tingarali mwamdo cyujumbe kigende twikira nakine oyo mito Innocent Autebanga ali ngarali mwamuri editukeri ndirieri wika kwali kuri nyora Innocent mete nonyi ngo nyoruga tinigo cyana nyoru sana waite Diana no manyete gusi litukolie sabato litukolie mukubyo bantu bale bahotigara bagega babu gete mambi bacha gete kuyarigani bagende kanisa lakini kwanyora babuka batangana kogenda bali bacha gete mapema bana kweya yabu mugako kwigotanga injumo ngino yakana kweya yabu na achire kanisa wachi goje kwanyora na lesson ya yalire sawa basi ndidata banga no bunyura dingana ituri mwa mchinga kishingo otebya ngagenda utuma ujumbe yao asina beti studio ya 0788666663
nere na baitio studio genda utuma ujumbe yago genda gusange kirengero kyago chinga kichiriri tukulialo nako tebinga kuna mengi amanga gende tukwene kiwa na bango konetera turasinchira ya bene korende ringana litu limwa muri gotebanga tako genda asibire binge kolende genda asubwa tomolembe ya kimu mwanchu muri Diana goteba tubasa ko genda asibire binge guseserige saliriri nyinge genda sabantu babwate omorembe no musasoko aigo mwancho murigereri no musasokure aiga no murembure kero guturigererie mambi ya bono totebya ngoringa ni riri mwe mungi rire gose umurabaro yo inkyo minute go chasobwe mabwa Diana tebirenga tubasa ko genda aserige saliriri nyinge gosibire binge genda sabantu babwate omusasoko abantu bari abororo bawukubulugure liyo michando yao bakororera amabebe inde senyincho ya bene tunyaraka batokoranga twanyaraka batokenda busyo Diana chigazeti tuchiarereti goraiga tuchiarereti nande rero nabondo che kwachire ne gazeti ya The Standard na wante beti chinabo iri The Daily Nation umwancho muligereri astokonyaraka batogo chaka kuligereri yali alese chigazeti lakini etoko genda asomutimo kumusini ini tokoirana tonyare kwa batu kumanyi asobikirano ilitaliane nino sentionyando na nchendana ndemo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Kwarasire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo e county ya Nyamira asa mange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 Twaichanire kuralia kwa Meri Boyani Ongeri igaru umwana unyagusira mukwa maserebu amono mungina Paulina Bangara igaru mungina bwo Mauricia Peter Ongeri Kebabe Nyina Nyaboke Linet Wamboka Doris Naomi Kefa Turungi Oresi amona nyagusira Stella noyo mwabo Momanyi Josephine Echemba Agnes Tabitha Vicente Helen Gideon Zablon John Haron David Grace aboigo Esther mukamu murumu abo Josephine Nyaboke Irita egati abande Nigali kamati ya Penina Kwambuka Nyaboke Elizabeth Eunice Helen naboigo Elizabeth Nyambweke Inabiara Momanyi Kamanda Lamek Daniel Mwenga Robert Dibora Fanis naboigo Junia
Nigalingi na moke Lamek, Nathan, Joshua, Jacqueline, Dorika, Mesa, Kamotho, Frank, Mukua Egatia Bande. Igale kolera ya Machani, Obule, Monali, Usira Jibore, Orogi, Nyamboga, Mogere na Boigo Andrew Maseti. Nina Kuro Mura, Mboli, Brian, Gregory, Isaac, Frida, Omosa, Amos, Ida, Emmanuel, Stella, Nyamboga, Bino, Gift, Andrew, Peter, Ethan, Livingston, Mary, Charlene, na Boigo Nyagusira Kilian. Nomo Iwo Nyandiba, Samuel, Zakaria, John, Nyagusira Turungi, Masega, na Boigo Nyagusira Nyangacha. Mokoyo ya Nyaburi, Nyambweke, Maseki, Pastor Aera, Kennedy, Orendi, na Boigo Nyagusira Mayaka. Bamu abo Director Nyamoko, Konga, Pastor George, Jemtai, Nyamboga, na Hashon amona Nyagusira Nyambati. Umuberoye nigura harusi wenkendu ya Shalom Nairobi. Tariki 11 cy'umutinyu cyandabo mwaka uyu nakwa niwa tariki 12 cy'umutinyu cyandabo mwaka uyu ensembo yigetonto Burangi location ekenyero kyabotule North Mugirango Nyamira County. Urwen Soko TV nigo twatumira magombo gocyase amate abairi n'abasani banyagusira Mungi na Mary Boyaniyongeri. Mukabora ingerango oye Chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motitire bwe Chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera Chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye Chimamosi igochakera egetone gikinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bw'ebyoma ao by'obuye bw'ekerengo ky'iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogusharire bimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimachine chyogokenura amache boigo ngokunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura amache asumo cyobosongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negetesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Amaeno mwanchu muligeli Nensoko TV Uboroso bw'umugusi umurobeli Nensoko bwakire na mono mwanchu muligi toko swabona ase chigazeti toko chaka ni gazeti ya The Daily Nation ase page ya Yentangani etebete buna omuwakili Mbolu Kialo ose Martin Mbolu Chalo aitetwe
litukoria tichikabere aswa konyara ko bakoenana ngakiri tukoria elia chagete bagoteba chinsa 12 chia mambia nigo Chalo Mbobu aigete ase abisi yaye ere ase umuchio o Nairobi ase bara ya Kaunda Street kaba ensa eyemo ya mambia agatara na magoro goika ase kelisia ya Basilica asanya tukaba gagoikerana ase emisa ya mambia chinsa 2 chia mambia akairana goika service yaye na ndelio akanyara ko bagakumirana n'abantu bali akorwa bakorera gochiese bale kera chia bachinsa 2 chia mwaso agasoka tachieti lunch agatigara service yaye lakini agasoka sinini na kumirana na abasani bayaso mukutano omwenge ime yo muchio Nairobi chinsa 3 chia mugaso akaira na service yaye na ukora emirimo yaye yeri tukabwate kera chia bete chinsa 10 chia magoroba agakira okwaeli bali agakora emirimo na barabo akarwe service yaye na kogenda singa yaye ira se chinsemo chia Karen asa itrete ebara ya Lang'ata Road chinsa 12 akaba kago chererwa agakwa amasasi na goitwa ase bara ya Magad na ase abagotebekana bali banyarita ko bakumuita nigo babete bakumubwatia kurwa asensemo ya Galleria Mall igo aiga na bokorore gari ya yabunere sebicheyo na nebekire asensemeyemo ya Nairobi ase ebekire semeyemo asensemo ya sabanyanyimbo bae na letie ebintu birito goteba biko siekerera rende biri bya yelo ngabono gaigarende enchira mwakilio nyalta kabaga gwitwa bono gaigando che nigo mumurumu abagoteba James Buluki Mbobu uyule mumurumu abagoteba nga nonye mboni gatira manyekana buya ningi kelike irerete mumurumi ntagaitwa temanyekana tigose negendo kiarenge kyo boibi yakogera ababa mubwatetie nigo bamubwatetie asegeka na ndokoranga mbamanyete chinga kyakogendaka igo mwanchu murigirani umugano uyu ni gore sepechi ya kabiri ne ya gatatu tigango toigwe Diana ninkie bwate ese gazeti ya The Standard ase gazeti ya The Standard umurigirito egotebanga assassin on wheels in cold blood. Nairobi lawyer Matthew Kialo was on his way home when he was shot in the head by a gunman on a boda. Not only was a family man killed but also a lawyer, lecturer and a philanthropist eliminated. This Nairobi's new face of terror, gun-toting assassins on motorbikes cutting down lawyers, MPs and businessmen in broad daylight, leaving a trail of blood, grief and unanswered questions. The murder in Karen is the latest in chilling pattern that exposes a broken security system and a police force that appears clueless in the face of such brutality. Onyora manganajo ya page ya kane ne page ya gatana sababu tebanga other recent drive-by murders ebintu bibya baire bigo koleka nege kolekia usema ibikore bya bwangu igase abarayiba baire bagoitwa imeyense ya Kenya. Tonyore on May 2nd Kaspuri MP Charles Ong'ondo was killed by a gunman on a motorbike on Ngong Road in Nairobi. Kora chipige round yeye no nyeba gotebanga nchiri kubwate machiko na mangagende tukweneke okurwase ebyombe bya boda otebanga in May 2016 a controversial businessman Jacob Juma was shot dead near the Ngong Road Karen interchange. Aboigo in 2015 the Kabete MP George Mchai, his 2 bodyguards and a driver was shot dead in CBD Nairobi. As your Makurwa Magomba Tebanga helped so many people and he never spoke about it. Actually, on the morning of the day he died, he offered to make copies of his evidence book for donation to Southeastern University Law School. Nyingiri buna wana tuko tebanga onyengiri omonta kumanya ogo kwakwae na manga uchiwa koleka na sitoko tebuanga fear as assassins on boda roam free in the city. Omete abantu bari okonyoranga ba kolire bibe amatuka ya bwangu igana na bugutaro banyore ga wikyara tumaitinga ambara byaba na gitambo kiro konye kera irwa osibantu bari mbara be kubyaro kumanya nga ngoyo asibate ba cases of killers riding on motorcycles have been on the rise, especially in Nairobi. Security experts warn the trend could get off hand like in some countries as well tebanga they mostly strike during the evening hours when you are arriving home. Ekero konyoranga most yesi bikore bigokole kanangirio montako gendaka ekera aruriga sesba tebanga they mostly strike during the evening hours when they are arriving home, just at the gate or at the traffic. Maybe people need to change their routine to avoid being tracked. I mean high profile people like judges, lawyers and even politicians. Kiara
nabo abantu babeire bagwitumono imiensi ya Kenya asibate banga motorbikes that are not registered or not in any of the circles are the ones that are being used to carry out robbery activities in the city center. Asiba uchikwene kiabuna wikiraboniga chipigi chikona gutara asomo chomane Nairobi kose andonsi ngocha chirikonyara chikube kwa sako na baigo kolikiwa erioko kora gusigosiria ebikore bini byabiri bigokorekana imensi ya Kenya no kunyora manganayo ase page ya 4 ne page ya 5. Wanchu murigererie asomugano yosobwagale obwo goitwa kwa omwakili Martin Mbovu chalo nigo bagoteba nigo abwate eshedio gose murubirio nigo rengorio manyekanete no muntu manyekanete ngakera arure buoye igako furulizo so egas buna bona twasoka kuresto menye bwitu na bimuntu akumanyambu na gwachiri paka gosogoika waso egas ni chinsa chiriyo gosoka niga manyekanete igego tebekana nga abaiti baye nigo bamanyete enchira abwate umurubirio bwirituko ikaba eraisi kumuita ase kunyara ko bagego tebekana nigarenge omoro kyumuya na anena basani baye na bali bakorete mirimo nere niyo bagoteba nigarenge omuntu mungaini na ande bwanchita abantu na ande orenge kurwo bokonyi gochia sabantu asinaro lire bono gaiga mu DCI gose mu somone no tenete kyombe gya DCI umuske Mohamed Amin anyalika bateba nga bono ekyombe gya DCI nigo kierule eligo chikoligia bali banyalika bakumuita omwakili oyo na asate birenga nigo bachikotumeka ubumanyi bonde bwonsi buli babwate elikonyora ngabanyale kwa bakonyora bali banyalite kwa bakumuita omwakili oyo egotebekana omwaka bwechiri bubere 11 ni nalio omwakili Chalo Mbovu ali gete gitabu kya gorunga The Law and Practice of Evidence in Kenya gitabu yaba wakili abange babere bagasoma lakini ayuni gale page ya kabiri ne page ya gatatu ya The Daily Nation mwancho muligereri nabo kunyara kwa ogwesomera omugano yo asenchera yo bwagale na ande togenda se gazeti ya The Daily Nation ni page ntangani asensemo yo obochanu ni gotokonyora omugano bwo musubati yo masilieta Caroline Wakanyi uyo goteba niga etwa matuko 15 n'abanyagitari nga narari komenyoka kulende ase goikira boniga egoteba nga nigo amenyire emyaka 3 kuruba motebya nga ibamwira matuko 15 ka Diana anyaraka bakomenya amagana inigale ase page ya 10 ase gazeti ya The Daily Nation aso kunyaraka bagwesomera aso bwagale na ande nabo kunyaraka bagokora ase ensemo ye gazeti ya The Daily Nation epenchi tangani ase bagoteba igoro yichisemi nga bono aba lecturer nigo batebire mbachi koba bakogenda omugiro bwemeremo ase bagoteba nga nigo bangire kwae wachibese chire ase kerengo kilike kukinia emeshahara yabo ekibagoteba kire ase chishiringi chibilioni sanano enukta isano mugano yo nigore ase epechi ya 5 kabire nabo igo mwancho muligereri ligongoligereri bwange ase gazeti ya The Daily Nation nindoche omugano orega iga bwo omochere mochere bagoteba bwechi milioni 100 yamo ne 50 nigo bono onyare ko bakoreta umuchando ase port ya Mombasa tumanye tiko somo chero yu karumuronge engane ingo ibwati tole kuika ase page ya 5 limo nabego ase page ya 5 limo ya The Standard yogotebanga omuraibensi ya Kenya no konyole bichaya ga gwasegotebanga Ruto Pulse president who eats sleeps and dreams of changing how everything is done omuraibensi ya Kenya president who eats sleeps and dreams of changing how everything is done nyorole bichaya ga gwasegoteba president Ruto inspects a section of the 254 kilometers Lamu Ijara Garissa Road in Isiolo County on February 7, 2025. The highway is part of the Lapseti corridor that will eventually lead to Ethiopia. As about 3 years into the Kenya Kwanza administration, President seems desperate for change. Wanatonya to kwanira chira cy'umuraibensi ya Kenya na chirigo ikiraboniga ikiraniri na chiri atarekerania chira cyarenge 12 tonya to gusanga igoro litukuri igoro kurende bagotebanga. However, for majority of Kenyans they see a road to ruin paved with good intentions. As such, indeed, the story of the Kenya Pipeline Company was a KPC, which the government is keen to sell to individuals with itchy fingers. Last month, the proposed sale suffered a setback when the court issued orders suspending the exercise. The restaurant orders were served to the Attorney General, the National Treasury, the Privatization Authority, and the National Assembly. Onyora manganayu ase page ya 5 nomo na isano na ibere tunyare to kwemanya ali omuraibensi ya Kenya agenderete kwenekia wikiraboniga ase page ya kanese gazeti ya The Daily Nation watebanga ekyombe gose
egekosikiria DPP na kiegotebekana kiarorekane kobe kioro asesegio kurwania obukurumi meyense ya Kenya. Aya ni gatebiru na baseneta aigana bokonyora ebicha ya omo munyakirogo bwekiombe kia EACC eketenete kurwania kurigereria obukurumi na korora chimbu chia bakori emirimo abe serikali omoske gose omo Bishop David Oginde asaikaranste kare no mojive executive officer wa kiombe kyo akurukunga Abdi Mohammed abaikirante ase senate ase kiombe kelige kurigereria igoro bobutumiki chibese public accounts committee yesterday ase barenge ditukuligoro asensemo ya bunge towers abasaba senate batebire ningo bono bago chikurigereria kuna kurigereria egesamunyekie lichiko ekikere ase article 157 ye katiba yense ya Kenya koranga kibara chikoba bago ke chinguru chio mo DPP asbatebire nga nigo bono omo DPP akororekana koba gose abisia mu DPP ekorekana koba nere nyoro asokurwania obukurumi ime yense ya Kenya. Igani gondoche omo CEO bwekiombe kikia EACC Diana agotebanga amabokane nigasibire gose amabokaito nigasibire bune kiombe kia EACC ekogera omo DPP nigabwate chinguru chinyinge gokora kende gionsi kiliaganeti ekera twa moire kina igobono ne chinsase chigendete kuruteranwa egotebekana Diana kero mundago ago akomochiri ngangwa sale tiegento kiaya ekina kiagenda gose EACC yaigure file yateba twanyole Diana na achiete ndende tal Diana umungango kwana nabira benje makaiba matu asabira mabira Diana ndi bwezi yole Kenya tali ineti gatebekana gose ngwachiye tukabuguri ngento kyomondo lakini ndekera yachakire ko kibugo siyaso mu DPP mu DPP okoreke takonyara kaba gakubwati ikinekyo tugukwanira tebire nero umworo tugukwanira ikinekyo bagotebanga EACC to senators. Let us take our cases all the way through the court. As about the anti-graft agency raised concerns of unilateral withdrawal of corruption cases without consulting the commission. The agency's dear claims some cases are withdrawn without calling a single EACC. As a toroche na rebicha ya David Oginde no iregagu agotebanga, I was among those complaining about corruption cases, but after joining EACC, I can tell you that our teams are working hard. Nyora mangana yase page ya kianda. So the ITICS and Anti-Corruption Commission EACC has made proposal to have prosecutor powers that could see cases the investigates go through the courts. Okay. Mwancho muligirili igono igwete nga ekiombe kikia EACC ngekerante igoro wasebosi bwe Senate asabanyalta kwa bakuru report nande abu asomo Bishop Oginde anyalika bagateba nga kurusiko ni gare kororanga serikali yale wakora kende gosebyo mbembi yale wakora kende kurwa nibo kurumi asagateba nigo bagendete gotingina korora egento gikurukunga banyale kwa babo ikebali babu gatebe korwa gose bali bakora obukurumi bayikiwe bosyo bwelichiko na ku ambi bayikirwe bosyo bekegambere na kumira nelichiko liense ya Kenya na nemono Diana no igwete buna umo bisoyo bwa EACC agateba nga ebine binge nigo biyanyalta kwa bikorusiko maete ekere serikali yomurai William Ruto yale korosigwa abara imbale babu gate chikesi chinde chinyinge chialinge chobukurumi lakini kwanya bataraso asichia bisichia cyoka baba waziri ebi nigo byanyarite ko babikorusigwa na obisio mu DPP ebinge bikatugutunse paka makonyora libaga lyogosoa asichia bisi mwancho muligirali twagotebinga umugano norega iga ase egazeti ya The Daily Nation asbakali gukwanere goro yo mochere yaturakwana mochere gakare dagere nero pechi ya gatano batebanga nige kwamba korekana ubukorekana umbororo ase serikali kali koiberwa chibese chimilioni chibese ekitali gwakaniru ebango ekera emezige kali gweta ase port ya Mombasa aiga bagotebanga nigo yarorekanire nga chi container gwetani emye ya mochi yabugulitio mochera nigo chianya takoba chikorusigwa asense meyo ya Mombasa ase kitali konyara kuba chigwakanire bango manyete kende gyonsi gego so Kenya gaiga kelikebekire asenchira yabene getakirigia kanire bango getakire gwakaniru Diana boneke rigwete ngalende bango teli gwakanwalia njirenda asaka pesi bukalikana gasinini serikali noere ngolende mugano inore sibanyali ko bagotebanga nigo emezige kali ko ba cleared go se kali kurusigwa support ya Mombasa kulende ya manyakorba te koraki te ko ba cleared well te kurusigwa
Ndocho na bwege gazeti ya The Standard ya utebanga 9 out of 11 how US terror strike changed Kenya and global security outlook. Maite siku hizi na onyene kero gwachira bise itugali egento ngeto ariko rukagali skuru nga umwalimu ago frisking no ene kero matemu ara nek okojabua tumetuko sekera matemu ina nek yarenge bakokora iga baro lenkyo bugoreti da tekotete biakanya ito ngaya renge yabatagatifu lakini rende uko nyabungu arenkororo okoruzi bakesweta gwakora kirigento amatemu ya tata ubo unengi bware bakorwo nande bado tugukura amatemu ariko baganyora giskuru kire listed ngachebera amatemu asaba utebanga 24 years ago 4 planes crashed into iconic building the US and changed the world forever. Terror was visited on the globe when Kenya was not spared the painful episode and consequences. Asaba utebanga Kenyans like being resistant. They get rude to the guards when asked to open bags or cars, but security is not something we must compromise. Guards must do their work professionally and practically, but Kenyans must also cooperate. Kunyoranga aba Kenya bakoteba mona basubati n'abantu bari bati kigaringa barabumba tait frisking mete security n'igente kingi nchimono sana kunyoranga noene kero bakwenda ari supermarket kunyoranga abantu abange bakora sabantu kusebako bagucanda gari bakonyoranga frisking iri takoliri nenchira yemunga obulendi ntiburigo chikokorwa sinchira bene mwanchi mudikirire nanyora mangana yo page ya kabere makonyoranga the quote why Mackenzie told followers to stop educating children nyore page ya kabere gago ebiche ya Mackenzie nere gago Mackenzie kukiraboni gantu baitinga na warasi kigambero nare connected naba ababwatani baye ase twaroranga abande bachiro mungato kose bacibingatire nande abande banyaruka bagusirio obogima bwabo nando ise kuligirira mono Diana Mackenzie onabwate network korwa mangana ali ashaka ola korekana tukabugo biki ubusio ande inyorete senga kielia oyo kabaire mu waziri bwobolendi bwaime lakini bono oromo kwanyu bomuraibense kidure kindiki nyorete keraso gate busio atebetenga oyere na guchikoba ikiorokererie kiya toko mubeka ndoli kumubwatoka yakwara amayigeria yayitire obugima bw'abantu abange nande bakamubeke se list yaba matekero egento kiro kurugunye terror suspect yani kera kwa bekirwe list yeyu ayebono neke bagukiria kenene lakini nande negento gyo goichanie kera tokonyoranga bado Mackenzie nigabwate chingurugo chia asaba bwatani bali baye mugano nure nabwatire ga Diana wikese page komia se gazeti ya The Daily Nation asaba gateba ilinagote byo muswati okuru Caroline Wakanyi oyogendete kona kubwena asinga yabere sichinsemo chia Kenon ere ase county ya Muranga agateba naye tu matuko 15 ka ayo komenya kulende nyasayo ndendire ase miaka 3 kuruelio aigo muswati oyubwe miaka 25 niga agoteba kurwa aiwe matuko 15 ayu 15 days to live munyagitali ogotebiri Diana go bwate chikibere chioka lakini nenya sawo kolendire kwanyoranga gwaitane miaka eyu agateba niga nyalitaka gakogenda na kubarwa asenkora yaye na kuligererirwa omuchanda bwate lakini agatebunga na batanyare ko bagakomenya na nigo bono ekera rwete nyagitari abwate chikiro 25 nemo 26 kgs na goikira bono iga kurwelia kera anyarte ko gakubarwa onyare ko gakonyora chinguru na nene mono niga ikiri chikiro 40 neyemo mwancho muligiliga gotebanga numuswati oyu Caroline Wakanyi we miaka 25 asokonyara ko bagosomera umugano yu ase page 10 na nene mono onyare ko bagokwemanyia asa gotebanga ere asare nigaro chenga negekone giakorekanire na asenchire abene anyare ko gakororanga ubugima bwaye bwa change Diana ngora igundu hotera ngori batenga come and see what the Lord has done no rapere ya injena gebati odera korobun koyo mondo uranyare gotera ngora aragaiga no edito ito Frida kirubo na amororire Frida bwakire wancho muligereri Nensoko TV umurobeli Nensoko bwakire togenda tekoligereri ayale asiji gazeti ndo chena boigo azi gazeti ya The Standard page ya 5 na 3 no mete abantu mbari basomete ukubwa abante abangi kati muntu tayo wense yobwiko gotebanga nero rumu ngaini mono
abantu bono nyumunya gitari gukorigererio gotebinga ki ndocheri maraya ona bwa tumuchana nje innocent bwa to manyo psychology sio tebi innocent ya toribia igendo ngerike guchandete bagatebanga Ruto flaunts is PhD and political acumen, but critics won't hear of it. As the president has declared himself as the most educated Kenya's chief executive and knows what ails the nation. But pundits describe him as controlling and a leader not willing to take any advice from anyone. Umuraibwense nigabwa tubumanyina ande namanyete kibwente gokorekana lakini ende batebanga tari gotegerera onde bwense ina mangana ale se gazeti ya The Standard tari amangana Diana Mwanchu muligereri and he comes to any meeting with a know it all attitude and then the caucus into a monologue where he lectures and issues directives mangana yuenyori a page ya gatano na gatatu ndo chino ali nabaraibaye ga wote banga President William Ruto is debut Kindiki Kithure and some of his cabinet secretaries after cabinet meeting at State House Nairobi. Nokonyora mangana ya page ya gatano na gatatu manyenga I know the most educated na kero abantu mbari batari wanchira na advice na tebanga no muraibense ya Kenya lakini umuntu narota ya advice era kumanyanga nyimanyete umuntu agotebinga nchenke manyi nande nakeka rumwanchu muligire twagotebia aiga sumurubiri tubwe soko bwakire kerengera likiago nakiyo twagacha nagekorekera tugukwana naye nentu tukugani onyare ka bagokwira na story tiganda ngonda ararigire Diana buna twende tunakora iga nindo chengu musumba Julius agoteba kuruma tutu amakara settlement scheme no are imeye county ya Nyamira no are imeye umurubiri nindo chega iga White Dove Mura agoteba together from Karen and keep it up so informative oyo White Dove Mura kurwa sensemeyu ya Karen oyo matener no muliki gateba nigo togendete kumanyia asenchira yobikira no mwancho muligereri nigo togendete kuligereria yale se gazeti nensoko TV umuroberi nensoko bwakire chitaike 20 kurwa nse ya moya chagete bono mambia na mono Diana nigo togendete na kuyabwatia tororenga na arariaya ale se gazeti chaito meganemenene ilitonyara kwa batokoranga ninki kegendrete kokorekana imeyense ya Kenya asendigeretie ase page ya gatano se gazeti ya The Daily Nation bagoteba nigo oyo no monitor general Musubati Nyakango agoteba obu okuruo bakoreri gochiase emuroberi bwo bwagachi me ye chinyomba kiri chikwagachi no muraibwense nigagoteba nigo bakaregwa kanwa bali abakora imirimo bakororo chikambani kiri cyobwaga chikare kwayo guchibese cyabo ase egeka kyukonyorwa konyoranga amatuka akoranda asa matuka mange asabagotebanga EOBC yo mo control of budget nigo yasokiri roboti rokoro kinga serikali ya William Ruto iyo nyarite koba umurubiri inorore uburuso bw'umurayi bwense William Ruto asagoteba niga chikwenda chinyumba lakini asatebirenga nigo bono umurubiri yo chagetigwe kera umuraibwen saso tabisi gosanyorte kogendrete nigatebirenga serikali nigegendrete gokora gintu gikuru kwanga ogwakana chibese kera chinga kichinyurire nane mono asagoteba goikira umutinyo kabere chishilingi jibilioni 40 nemo by this February this year the government had invested the amount of from the housing levy in treasury bills according to housing Charles Hinga asagotebanga kuikira bono iga oyu Charles Hinga actually umu permanent secretary gose umuliki butambe ase wizara yobwaga chwichi nyomba asagotebanga serikali kuikira mutinyo kabiri bw'umwaka oyo nikonya yabekire jibilioni 40 nemo asumurubiri yobwaga chinyomba lakini riboti rwa Nyakango ni worokoro kinga nigo murubiri oyu noro obwato bututukanu asagotebanga kuikira bono iga umuchando nororo aseme chande yu ekororekananga bali bagakora imirimo bali kwa guchibese cyabo ase chingaki chikaniri ndochibego egazeti ya The Standard page ya kiandego tebanga court strikes out CBK telcos from Hazra Fund case machito muligeria tugendo mutimo kwa makego tumekwirana twego tebyanga dimetwikira boniganga ngwerite Hazra Fund kokwana tolegoro ya Hustler Fund ni nyeire mwancho muligereri omu waziri wa cooperatives okorunga weekly for paranya nindoje ngana garuete notice ko cherutore tutawe kujiwa kebati tutakujiwa mambiki mwancho muligereri ene Soko TV
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ouru Superstores iyi ni duka mabungia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati y'ekigeji obutambe n'ekirangi ao ayukwerorera na wecorera se showroom yeito kichuma emisumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagajo Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omanyene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Ouru Superstores yonyo levinte. Nugere tiko kurubu gachoba nene gusoboke. Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao. Gochakere byoboroso wikebye kirama. Nkoni tore chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ebintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotokotoke nsemo yatente umucyunyamira samange twakerisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asa magori arinzi Enyegetani rubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyegetani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagetari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga n'ekimashini ekyekerero obukore bwito n'ubwo kinsemero ngebere nanye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tokotoke nsemo ya magina toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Twaichanire kuralia ugukwa kwa Henry Muranga Obonyo Igaru Mwanu Nyagusira Jackson Obonyo na Eunice Nyangwe Sobonyo
Numugakoye Margaret Turungi, Nigari Samonchari, Tirimba, Angela, Immaculate, Ontweka, Lucia Mogoi, Naboigo Agnes, Sokoro yaye, Recho Bonareri, Noyo Mwabanyona, Priscilla, Grace, Onuonga, Jemima, Yagusira Tenesias, Jen, Moronge, Yagusira Ouko, Maturu, Justin, Onguti, Naboigo Bosibori, Mwanoye Abraham Ontweka na Agnes Biyaki. Nigare Mokoyoyo sabia kwambuka, Yagusira Joseph Igoro, John Ochaka, Maria Nyangweso, Priska Mura na Boigo Charles Misati. Aba isamoke ngamona Ongeri, Yagusira Omote, Mokaya, Ochuang, Kayago, Onyoni, Nyambane na Boigo Mariara Tirimba. Abangi na moke ngamona Yagusira Mogute, Yagusira Teresa, Sibia, Yagusira Arumba, Yagusira Mura na Boigo Yagusira Jemima. Umuberoye nigura arusi wenkendu ya Montezuma Nairobi. Alamisi chitariki 11 cy'umutinyu cyandabu mwako w'ibiciro 2025 na kwa ni walitukole Ijumaa chitariki 12 cy'umutinyu cyandabu mwako w'ibiciro 2025 asenga yaye ensemo ya mugweko kya Mukama Ward. Kurwen Soko TV nigo twatumira magomba ucyase amate abayiri n'abasani banyagusira Henry Moranga Obonyo. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television y'Ensoko w'ikasero yawe wanyoribaga Manchito morigeria umuroberio n'Ensoko bwakire kinga kisugende to kumanyaria genete kwenekiwa asensemo yejiga seti nabego muna tochike tukotebenga nabo gutuma ujumbe ya gusorwa karaga sinamba yetu studio ya 0788666663 nene namba yetu studio nabega somtandao Facebook na turimne Ensoko TV barasubo muksi wika asomtandao YouTube na turimne Ensoko TV barasubo muksi nabego wika YouTube gali tebaganga ku subscribe wore nabego to subscribe rigago unenchira ya moyogo to support tuskamitu nabega somtandao Facebook X naboigo TikTok nago tonyora bune Ensoko TV nero nabo kunyara gogo to follow eri tonyara to guskamutu manjite murgiria to tuwa magiga asogotuma ujumbe ndoche kura somtandao itabandi watebanga Shazala Jackie wakile bya kutoka hapa Nairobi Pangani Tiondeni Nyansiki Nyadani autebanga Ensoko amachinaro Ensoko amachinaro nchembuche Amaje amanga yatokera ndiba kebirasi ya umwanchu murigiriri amachiyo bugima nchuto bucha machayi naroro minto Nyansiki Nyadani nara itogendrete kwene kyabuna ngokorentera turi amachayo asenchira ya Bene nabego Jelda Msupu pamoja kwa Gitari County ni Senator Msupu atandi wikiri pombati Ensoko bwakire kwa Matare North Nairobi ni Kondani Alexander Nyanyemi auteba Ensoko bwakire kwa Baba Dogo Nairobi Alexander Nyayemi nabego Bannings pia Dantes auteba bwakire kwa Mwamoge Kisi Central turucho mwanchu murigiriro gendete kurigireria dance soberete mambia bono togotebinga umurubiri n'Ensoko bwakire na nemono mbiyamono so tubeka na mbeyemo aseliro balia gusiboniga ni ntutugo trend na mbeyemo ase bitaseni bire ase ense ya Kenya mwanchu murigiriro mbiyamono na ndega igando chenga Jelda Msupu agoteba kurwa Gitare County ni Senator Msupu alafu gaiga akuruku Nyansiski ayibona Nyansiski liria ne tofauti aketaliri buna limanya te Nyansiski akuru Nyansiski Nyadani Ensoka match naro kwa soma Shazala Jackie atabwakire Ensoko bya umwanchu murigiriri togendete kurigireria ase umurubiri to bunogendete kuno gusukabusyo nara igokurunga pilipili hoho tuned in alafu nindoche Eli Mwache alivyo Eli umwache alivyo agota following korwa ase chinseme chichumtandao o Facebook nabego ase number 8 studio mtaoteba Innocent tell Diana to join with Caroline who was given 15 days to live by doctors. Let Caroline gagituno mugano ulikuwa nyara kusoma asawatebanga let Caro get her rights by the courts as to why the doctors threatened her life. I wish those doctors be brought into box from Kajiado ni Klinkwish Kenny Waribora.
Wanchu muligereria keratogo kwanera igo. Ni ndoche umurikio itokuru kudomi kiondeli gatarire gocha Nairobi gata ete kwenda kwerorera roboti rwa Hustler Fund. Wanchu mulige nande karana chaka kore teli nande abona digereti. Awondoche igona aliria nande inaigunga Frida gabo keke mambi Frida matagocha ucha kora mayinga kiagenda tabasaki baitu bakorenda nyuwete gabo kocha kumutambu kijipara erube mete tayanjiro nai chitayachirchigo gotebi igogo cross gose igogo tenena erora nyora minyoka ndobiri dio turubugaini sana tebiga Ijira zetiga ke video tambo kijipara lakini ko mkuriti kamera anabonye kunyungunyu ndata koranga ba MC rero ngai bagutwikira guki namotebinga gaki tonge bamagega na injira barero ndaikorera status yunga kiere esa Dominic yeli tali yawonye goteteli je cha koro Dominic to basa ko ndanda Diana mwancho muligere ne Soko TV murubeli ne Soko bwakire maete karatuta twando mutimoko na kwanera kibati kibati maete gandishia inki kwa kama tena bata Hustler Fund ngacha kwa de ka statement chia ulitanga ni gega ejane tara veke mesa iguru to bajiri gomwa orange ra ka vese te isano 5 bob 5 bob teri kwa nanu bono 5 bob kwa nanu eri ai bono koro ni riente nyori jiane ni jare gento maite tinana ku register nana ku erike na Hustler Fund nana ku erike I can't unkabesi mwanchumuligeli konkabesiale lakini kila litu kora wondo jagurunga dia Kenya weseria owaza bete kwanda kwirani mwanchumuligeli omugano orase gazeti ya The Daily Nation yebechi ya gatano kabere nigo obwate omugano uyu iguru yechibese chichi Hustler Fund asegotebekana bali bairete amakabesa ibatana gwakana nande asumu waziri otenenete ebyombe byechi cooperative na mono ebyasale bike anyale ko bagagotebanga balia batana gwakana likabese elio bono niko bachigosiekero nechibengi chisako gochikotaba makabesa andi gochigosi asatebire onde bwensi gochikobanga bono gochiale gokabesa bono lazima litangani kabisa onyale koba gokomanywa nkwirete bese ya Hustler Fund akana ebese kwirete no akanete nande umugano no narase gazeti ya mabagoteba chi apunchiri chikale gotwachi loan totally go chicho yato kama lieta gaiyo jiri kirine kiombe gya Central Bank of Kenya lakini chi atumekire bali bago basanyira bali batara akana chibese echo batebire nga bachakire kuri gichinchira chokoranga kichibese echo tokana twakabesa nga kichigwakano nande batebire ngo nyoturu chukuchiakana no enense media M-Pesa ni chikoba Kongo kiara guchiko bikwa sense media CRB chakibego the Central Bank of Kenya yatebire nga nige uchikwerusanania kurase omurubiro yo o Hustler Fund yatebire nga tibwa tuskano guse tibwa tusiano na omurubiro yo Hustler Fund chibesi chabe chikobwatukwa no muraibense ya Kenya tebetengane chibesira konya basaye nabayigo mama mboga timetinga wikira boni Hustler Fund umanchito murigeria ngakiya gokonyere asinse michesba tebanga the High Court in Nairobi has ordered the removal of Central Bank of Kenya, Safaricom, Airtel and the Office of the President from the case filed challenging the legality of the Hustler Fund. Okay. Jo so mare agataba gari ward manager Imara Idaima agataba naligiretio murubeli ensuli ya maita agataba na Sunday Lady abana Sweet Boy umwana mukorofi na Smart Boy korwa chinsemo cha Melin Salams Club no ali meyo murubeli omongwa nale rero tigandara muturu kurunga raliza reel uligura tutumire video rero tinda moraga yakimanyi Alex matinga rero igara ara echia batagandi Alex raliza reel ringtonia yange te okore mne ya Swales ringtonia te ngarero karatimoka mwancho muligereri asengwane yabona mambia kera togenda tekoligelea sechi gazeti niko totaye tobeke birengereri byago asena mbeli ito yo mtandao asokonyara kababo totumire message ya otatebinga ainobwa tebese ya Hustler Fund yarego konya lenda abatu arengense tutabivuate serikali gaje gatokonya nuira netie bese yo ndonye yabo konyire ngakiya kokonyire sofa kwase irengo koyego na inchiga natina register dikotinda manyanga baya bera ligundo mwancho muligere liga gantangazi koze nimbwate limit ye garante bigun kabesera so kunyara ko bago tutumire message ya SMS ambia bono 0788 alafu 6666
6 nigo chire isano na umwari tugakora isatu nyara kwa gutumekerengera kiago iguru yechibese icio cia Hustler Fund tiga bango enkwana ito yabono mambia sana mono tukuburania muna twendete kurigiria magazeti arabako gendaria sensemo ya Facebook na arota tebinga ngwa kabese turabota gusomekerengera kiago tutete kuigwa borori bwao asenchire abene na ande asenchire togo tebigendera gutubwatia sensemo ya YouTube elito nyara kwa batoko genda bosindoche Dennis Kirandi nari nga sensemo ya YouTube na nanyara kwa kagotebanga nigo agendete gutubwatia asenchire yubikira dana togendera se gazeti and no gazeti yetu ya The Standard ya gotebanga why the Gens are unlikely to have Machimbaks on 2027 poll elections twatebanga na royo mintawatebanga abarai baitu imensi ya Kenya niko babwate erango sana gucia saba sai bari ba Gens niko bako bamerira mate bako batebyanga ekura nige gatokobeka kore ndebona tebanga beyond what why Gens are unlikely to have Machimbaks on 2027 election mangana yara CPG ya 12 nyare go kumanyanga ninki guchikogera abana Gens usaba sai bateri guchutwara libagali nene asobocholi boli bo mwako 2027 no konyora mangana ya CPG ya 12 nabayigonne toche egaiga abaraimba gende tukwanira igoro yogo itokwae omo akiri mbagende tukwana igoro yogo itokwae mbubu asibagoteba bakwena magombo troche omusubati OLCK President Faith Odhiambo akobolia abakenya kwenekia bona kucha baramo nabigo chinga kichiria ukwanirigo ya conversation yaba bete bago turgo bose bago itwa abande mbabete bago itwa chinga kichicho korobekana wa Gens nabigo abantu abange babete bago siria magimabo kure ngaho tebanga some people feel victims of the state excesses not as tukumungai aseba tarigo chikwegwa ebinto bidia bya bete bigo saligwa tibeti innocent ya sensemo cyabo sebinto bya bete bigo saligwa chinga kichirikia okorobekana sensemo ya nega ligi drive bakebengi njya betige kubuno tukarana noene kwenende supermarket njya betike gusambu chipara chikasaligwa lakini rene abantu Faith ya gukwanira mbali babete bagusikia ibintu byabo nabigo bali babete bagusiria amagimabo banyare bagokonyo mbuya muno mwanchu muligereria korwa sobere tandonsi tukwanira igoro ya umangana yuwate aba Gens ntatengo so ya se cartoon nje ninganze te cartoon emi Rwanda igonda CPG 15 kabere ya The Daily Nation asendoche abayishimigwa babegete chitaibu yaiga batenene baligeretie TV nkagerete logo igoroga igango bekwere Soko TV aseligete nga Nepal pricing ase ense ya Nepal ekwamba korekananga nigo umwate ko karoro nande Diana eklipingerekia na gotara so mtandao saba sai barobekana banta bange barobekana nakogenda guika asamagacho ye bunge anane mono gochiko ligia gento kilibate banga nigo oburaibu ense yubwabeire bokora obukurumyo banene aiga umurayo yo moni yekumbete baga kaina ni mugongo yeskubi ategereta asubwange mono Nepal pricing ngigegedrete mwanchumuligereri naboko nyara koba gukonyora amangana yu asenchire wikiranu no mu Rwandore CPG 15 kabere gazeti ya The Daily Nation siba konyara koba bakorokia nga naraya ase igora abaligete nga remote please change channels change yango ruka rwabo na indwe kana tokotebya change ko rugiriji toso egege Soko TV asenchire abeno nyara koba gukwemanya lya gendrete swagoteba nga nigo umwate ko yokorekana oletire ubwoba manyete asiekeire ekorekana abana inchi asoro gongo ruensinkima Nepal matenense gotoka so a continent ya Asia twagasomire chi continent chiri so boiko bwense abana intulende tora Africa watebire Nepal lero inyorite Nepal ya Asia ense ya Nepal ya regere Asia bu maete Diana taite kongieli ngantebe Nepal de continent ya yo mwanjo muligeli Nepal igereze continent ya Asia aiga sendo cha feshimiwa abanze kuboli kwa fanta marieto na bonda ya tebe oro kebadi dabara tatebyo yobwe kumbete ningo mwanjo muligereli ase gazeti ya EPH 15 nalimo niko bagotebanga fake public participation rule derailing key reforms ngana bo cho sangiria abantu ubabe kaso mwaracha mwaka oyo ndago chora tatebiga iga nyangau uliogo chote abongolia mariko otebanga room ere nene iga hall iga gwero ko mwaracha
na ndeke moyange karoro mwanchumuli kibwati goronki ale ngororo asu mwanchumuli gere yuko konyara kwa kwemanyike gusia senchiro bikera no bono bunabwo okonyora ababunge bawo chababu guli abantu baba ira so mwara chagete Diana baba ikaransioro baba letere sota emigati nire bakare koletere emeke mienge baba ereli migati nero buna lero na mwa kuchibicha lero nero le migati bino bono ndenda ndara ya mangana migati ndako mugano bwe mangana bako koleze rumwe akiride bamanya kogenda barangiria barigine ndrende tweyandira twauruko chibicha chiapo umubungo manya goteba gose mu MCA gose onde uri kurigino na mu mugabana oteba ng'abantu bane ntwumira nte na barabwo mbaite tinga ngende ngagache ABC yegento gete na gento gete abu arasarangirite abantu atabaye kirenga sibono gaigese gazeti yeyu ya The Daily Nation page ya 15 limo bagoteba nga vague public participation ni gegendrete gusalia amaunchori ya manene ime ye ense ya Kenya mangana yu ni galikire no mo ngwano yomo oyore amobisabwe chibesa okurukunga Jaindi Kisero asagoteba serikali lazima te basagotenena nonya egendere no murubilio okurukwa procurement. These are kind of reforms that will live longer after President William Ruto has left the scene. Ngomuraibwense na arua soburaibwense a system yeyogo chikokoro obogoli gwetera aso mtandao omuraibwense agendere bosinoro egere nalio erachikobage gutigara asenchira ya bene elitonya ko batokoranga akitoko gendera mwanchu murigiriri umurubiri nensoko bwakire kinga kisitogo gutira nabe ko kinyorianga umurubiri o CBC no wedetenga guikara CBE na ndichika kichugende tukwanira chisemi toro cyo mtate banga on free education and CBE Kenya must never look back asa ukwanire guri mwaka 2003 tigango nenyoranki nare gokora Karongwa politika na ringi 4 years ina gote trek in 2003 tokwira na uchino otenganita kora kwenda otebanga ta kwinyora ni motebia kiaga kole mwanchu muligereli na ande tagete go chakorange ayo Dominic we close wording kara otaragenda gusi kebe kugira aliese machine eli itenene nje naye tuicholie etorore ngokonyora marieta mange yoko enda gusi onyorenga kwara changamuziro sawa iko bakwanere gore ya free education ejo Mwai Kibaki omurai Mwai Kibaki keralingo braibwense abeteka ko chanora chagetie kurindigo ikiraboni gaga gotebanga mangana CBE akongire kurinde ense ya Kenya kera chusira umurobiriyo CBE nabako bauna chisemchiri cha 844 system era ekero chisemchi arenge ngambo sasa otebanga as the world advances and as the Kenya continues to celebrate the gains of its progressive constitution, we must ensure that education keeps moving forward. CBE may be exactly what's needed. Yonga chisemi chiricha CBE na chiro chinchika ni irigo sirwa chinga kitoro cha barayi mbagende tukukwana nabo igono ena barayi akiswaringo enda barenge ko umira no murayi wensi ya Kenya kwene kyabuna SSM ya chisemi nga kitoko chiko ene kyabuna ngo chitinga toli mwanchu muligereri nabakwenda na kuligereria ase chigazeti chito unyara ko bagukwemanya ali agenda te koreka noro asendo che tiganda arago soya se isikoye chimbebe chia Kenya Diana chisegyo matenchire chigwate ke sense chianga koera kuruna iboletwe andi chisegi chikwera ni ensemage kurko iboletwe kuruna iboletwe nchena iboletwe ngachigwa nakyo kinari oteba ka kina ibule ense ya Israel na atirire gochaiga ara yaro taite kumanya na ibole tu mwanchu mulindi ndoche message yao kurure ibole tu ense ya Israeli yabe ire segi aigo matengora Kenya boli Diana no matense ko Kosovo Kosovo tali entukelie kutoka Javira ali nganga no onterera Kosovo Tiko tete ko igunda yaro igora arura ense Israel igoteba nigo egendrete goita abarwani be ekiombekeli kia Hamas elio konyara ko bakororanga banyare ko bakoreta omuremba se chinse mechira kinende nesege gendrete na arasa matukabwa ngono ne serikali ya Amerika gigo chaka goteba mate Israel yakabirige gokonyu mono nense Amerika na se ikorekana ngabono nige chiko ba nga nesiginye gendeta se chinsecho na mono kirenga kikarato na gusaba matekero murembo buri tasigete igokoreto muchando go chasigete nense yikwira na mai oge ndense ya Israel Jerusalem
okonyora mumanyi ongiri mbakaroro ekara chisege chigenda tokonyora Mwana wale keusi. Mungwana oyo mobile dedi tukeli male kwante yokwenda chitrake akagenda ense kuru kwa Botswana. Karaika Botswana akogenda egetweke mo kunywa mafuta ye chigari. Amaego wakirwe simirende njire ya WhatsApp tokobeke gara wasokire across chimbebe chia Kenya. Wale nengo kwanare ngaya na ikirega igara kinende amabuta ngonywa. Bora mayako nyoruri kumubekera amabuta kumubuli ngombogo mbyo. Nebi eterio mbogo balitumia. Au baya Botswana. Kiongozi. Na rero ndire bareta bakoruge kiasala. Mwanchu muligiriri no murubiri bwensoko bwakire. Twendete kuligiriria ase chigazeti agiga ndocho murai bwense ya South Africa rukura maramfosa agoteba nganto kwirana asa marwito eligo kwana nense ya America. Asubwa ngo igantwarora ense ya America gegoteba gekobeka e blacklist gosego chisikira chisebu na South Africa asubwa goteba ngani go bagendete goita abantu bali bakorokwa nga white settlers bara sense yo na asbono umurai bwense yo okorokwa Cyril Ramaphosa atebire nga tawe chigwanyi serikali yaye tewe chikosoa se chinkwana nense ya America ngese njere ya moyo kosoa ase biasara mwanchu muligiriri nigo togendrete kuna kuligiriria ase chigazeti tokoira na ntuligiriria sense meli chikosoli ne gazeti ye biasara kurukunga Business Daily murubeli ne soko bwakiro mwanchu muligiriri Italian Innocent Nyango soko bwakire Diana Ndemo. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televisioni Nensoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Nongani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baroba konyi wa masomo gwetere njira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lietangoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Abakoronigo babinereteiga bintumbia ngora nsagasaga bikwanga maiga yokwenyerera omwalio ya Nsoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko talinekerengo okumanya yo momenyi be county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a mwana boko tonyora sembeo wetera signet free to air na bwangoigo momenyi be county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyeganyete kelikuoma gendera gutubwatia semetandao yekerero na X
Facebook, Instagram, YouTube na boigo TikTok. Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwanjito murigeria omurobero n'ensoko bwakire kinga kitugende tukumanye kurwase amagazeti nchire cicire na ali agende tukwene kiwa kinga kiciri boy gatogote byangana bakugenda kwenana ebirengerero byago igoro ryari agende tukwene kiwa imensi ya Kenya igori tukuri rero turucinga oyo minto Dominic Ondeli nabo igori net nyambane batebirengo ngukira na barasinsemo kiye kinyumba y'uburayi kwene kiya munango tutumanye bale eyamasemo ali uchikobaga kwene kiwali tukuri rero cinga ki igori tukuri igoro naro chimoko bolyanga gatokwena na aba MC baitokotia ase nyumba y'uburayi tumanyenga omukori olenge galia omukori ngiko chikobogolia kuri no manchito murgeria ne kerengerero kyago nabo igonga litukuri rero na magagende tukwene kiwantu nyato kolentera eyamasemo tunyari kumanya kinga kisito tikate ase kigazeti chetu tunyatu kumanya ande mna butame ko tebyanga ena bayitio studio 0788 666663 na bayitio studio na bigono turaso mtandao Facebook na Ensoko TV, YouTube Ensoko TV na bagutuma ekerengero kyago na bigo ujumbe yago na bagutebya soki bwatirite baritoyito kwanya asomoro birito kinga kiri bogo ko tebyanga bature batayi basoye asomoro biryo Ensoko bwakire tunyare tugusanga nayamo tunyare tugusanga nayamo asingo kuira nandika asigazeti ya The Daily Nation bunanago tebeti goranganye tamanga na mental health Let's kolego twari kwanire gore yabagaka Muna responsibilities chinyinge bakwanyora nga batwari stress babiri depressed na batanga depression ngiye gukoiro onyore kwerusiri obomoyo Bano litukulia lero gotebanga the Kenya's made progress in promoting mental health but much more needs to be done astoroche omumrabwa abuwaikaranstera kini abwatito mutugo chinse astokumanyigwanga the data illustrates the growing burden of mental health particularly among children and youth. Is therefore critical that the government recognizes mental health as primary health care for productive citizens who can realize their dreams and contribute to national development, including Kenya's Vision 2030 and Sustainable Development Goals. Nanchiko tokotebyanga omutinyoyo no mutinyo mental health. Bolingoria bwobongo. Merobili to mwanchu muligeli togendete gokoroseliga iga Ensoko TV tuchigutwara abanyagitari babwatu bumanyi nane mono banyale ko bagukumanyi igoro ngakie birengereri byabo birabe bigoturia lakini ndane mono no ni kanisa cyito kiritole kiege nkagaria rero batwali bitengo byo kotegerera nakora birengereri byabo byakoreke byanyale ko babigoturia nagintu kindi gigusumbwete mwancu muligeli nabora asikobuga nayore omweli bwe ense nabora toke nawe ubugete nga wikira omweli bwe lyoba lakini go kibosiabu nande nkirende nekoreteki neroro mwaka oyo mato tebetiga musemo nuru gutumika sana nga umurabu mbororo omweli bwe tunnel yeye utaraye soine burabu butocha ko barumanyete igo mwanchu muligeli nabo gutoka gwetere gento gete na dayana ari bateba kurugoro orengereri nga no mweli yogo urigeli umugana bono buno uyu muswati otwa kwa no kuruku Caroline aye tuwa matuko 15 yoka Oroche onyateba nga nsedeti alafu monga maliogo nduoro gekogera rinde nkwe lakini boni go menyire emyaka 3 na nabatebyo batera ngule kwaya nerido na korosi na kibati togacha batera nga see what the Lord has done na maigeli togenda angana gotera li lakini Sunday tiraika amaigeli tora marorose kokotebanga come and see what the Lord has done na rachita akagenda Burundi agige batyo tekora buramu mugwane achite Burundi maita akaleta motel yo mugurugoro rero bono gende te gutwige timanyo zeri yane dijeri jare toba dof kinera mo sakoseka mwanchu muligeri igotogo tebinga kindi gionske lyo gwetera nkukonyora uri nchire yemo okonyora kwane no musani yogo kwane no muamate abantu rero bagukurikira abantu na marube mysteriously twakareki gazeti kurukara abantu bari kuru pen pals yeah I do abasani bari chi nkonko chinde isa chinde mutamanye ni nabarabo
kware konyora muko na gutumira na marube was one way of kuna ku express kosokia ibirio igwete kware konyora umuntu abwate pen palire Australia tana guikororo pi so bere nyamakoroto lakini yako na kulika marube kwanyora kwanyare ko bagokugamba n'umuntu kwarusiri mu cyando uyu nchengo kwana nimbwata yane ngwetera nabo ngo gosegeta isachinde kero chigo ikirenje bwe ko manyane nsinyugo segetu Innocent tali manyete ekera tole na ayamo Diana tole nondeiga umurigiriri yori riskali okonyara tuakorera mu cyando twabwa na arigiriri chinguru kiri asemtandao turakwanire gente ki Diana sinini tu kwanyora umuntu naro etere mechando ubuliro ne school fees umwana akagende school muri kyo ito Dominic Ondeli anarita kwara chimigano ya yere gonchuka n'abantu gonchuka n'imicando y'abantu kwanyora umugane kamino yonyoretirwe igen Soko TV origererigwe nti namanyire chinguru nchiro raso kurigereri bitaseni bye TV emitandao okonyoranga nabo bigo kwagacha estobati y'abantu bamito bakwagacha kwama konyoranga abantu berure bemiyo yemiya bakire bagokonyire kwanyore ko bagokonyora liba bakande school igo mwancho murigereri ase ikie togenda tena kurigereri igoro yo ebirengere nako bitebinga tukanye nanduli nabateti ubwato mu cyando mental health ariko bajya gusana arwarite bayitewe abange bari bagwika bagende ese state iltoguru hallucination yani arige sunte kiya yetemanyeti lakini ndo mwancho murigereri munatokoteba aigano tokwato kwana na senchira yabena tuanyara kubatokora tokogenda busi tigatuligiriri gazeti ya The Standard ya senche nate abatokoso ache mu chiko soli aiga indoche abamura ba makadi asanya leko bagako ba eba konesi ko bateba ngabamura banda bakolibya ebiche yuna bokora buno musishil sialense mo Kenya bulia sogeti ko rubiya iga mupira ko yo control ya sabateba nga nigense ya Kenya ya kolektibiya ase egosoliye yo yanyarte ko bagekorekana ase keminano ya korekante asegetigia Kasarani nonya nabo esabalende yo kogendeke minano kia World Cup gero ne yakubete lakini nde nigo yaro kiringa ense ya Kenya negendete kuna kuyagacha nando kurutu aruwe segi minano gia chan tugaitwe yemo na ndende bono tuakoleke tuanyale ko batokonyora libaga lyo korkinga na butukwagache timu ekogenda sama tuka abusio na bondo chega iga nonyene timu ya Kampala Queens na nabo kuligera lyo korra na ekeminano gia sekava kia baswati na keronke gendrete ase timu ya kunihira bullets ekonyara kabaga ekolia sekiminano ekyo na nene mono astoto endete koranga chiko soli cheito chigenda tekokoleka na iseki timu ya mekurunga police bullets ya nyarta kabaga goita ense ya Eritrea ineke minano gia sekava na konyora libaga na kwenda se semi finali umupira bwa magoro ego kabiri bwa basacha mono lakini nende bono abasubati rero bakire kwanze timu nere kali kurukwase no yabasubati ya ira Champions League yabasubati timu yinta etobe kama iso nobwato ne timu ko raligel ichi ko jimbebe iskali ko ligel Shabana roma etekiro mutambe na katobo kwa to yo Shabana ayo no turi mugusi to ko gusi ora to ko disco dani nangira Liverpool na ngo chana raligel Shabana ro ne ito kandige lyo manye mbwe ya dani yango na kobugolia itokora nere show muira Liverpool na ekani ne tuwezi tuira ne Shabana wanu mwanchu muligel na bakonyara ko bawe somera ase gazeti ya The Daily Nation orole ekikera otiga Diana tura so ase gazeti kurukunga Business Daily anemo torenga nkikeroro asto guchakira epeji ntangani asendigiretie kogenda sobwango babateba bono ekiombe gia Kenya Power niyo chikobage gwakana chinga na namono nechi company ekera umuriro urabure asibabateba nga sebono iga nigo chistima chiabere chikogenda ase chinga ao lakini bono iga Kenya Power nechi kubitereliwa echikobage gwakana abanyane chinga kerestime ko barabatarwiti na notice asibatabanga electricity consumers will receive compensation equivalent to 75% of their average daily consumption for extended blackouts in a new push to compel Kenya Power to improve the reliability of its supply. I guess what tabanga ekiombe kyo niyo chikobetereliwa egere ngebasa kwa bekioro chinga gichindo mate estimanairo mate wana tokwa na bono mambiga Arsenal estimate chete gusi uranyore yakore chigwiki nonye ni 3 etana kuirana maene so mwanchu muligereri nabokonyara kwa esenchira yabena tunyara kwa batukuligereri na nene mano tunyara kwa batokoranga esenchira yabena torenga ekiombe kyo gia Kenya Power ngo korakire yakore tobokoreri ubuya na tunyara kwa batokoranga ngichiko bagego ikirania egento kiabena kile twatebanga korora
banyare ko bakokora bokoreri obuya nanda ayuni gaje yare ko bakobekwa ilikoranga ekiombe ekyo kenyare ko gekurwa obokoreri asenchera enkerano intutu kogendete kugura dayano egento gekurukwa obulimo bokonyora sokwa gache nyumba egazeti ya The People Daily ni what I mean the Business Daily ni what abanga ekiombe ogose company yamo ni getete kugura obulimo bule chieka chiri bwisana na ibere ili banyare ko bakogenda koiya iron kurwa asenseme yamo ntwekera togendete gukwanira amangana yokurigio buli mutwagache company ya Devic nigo etagete konyore lenses yokogenda asenseme ya Taita Taveta ili nyare ko bagego chaka koiya iron asenseme chyo na obuli mubu nigo bole chi eka chiri bwisana na ibere digiriria ngo na ndese nsemo yo mtandao mbare bali banyari ko bagutulikire ekerengereria semambi yabona tiandarigeria egazeti ya The Star about tebanga bullies in the spotlight. Lambert bullying in schools remains a major problem within Malaysia, ranking 40 out of 45 nations in a global study which showed more than half of students surveyed having been bullied. But what do the bullies think about themselves? Timetinga imensi ya Kenya na wikiraboni gabado eburingerie skuru jarengo na ka tebiunga kerongo chikoswa form 1 nchenso metenya Blue Girls lakini kerona go enda form 1 na ratwali to bwa bisa kulia ntu bari kontenga kogo ikia secondary na liogo chikoba bully dibono ko yetina amenya bully nyinki okoli kubuli bagante ina liogo chikosibiria beski baria banene chianga aliko chikomopu nchenko igweme kano lende nkali na alenge na gabogire bitabu rabe kechwara ya machana agenda na kayure kachisukuru echinene boikamwe alenge mwatereria barayi barara ngabono tigakuoga bahingurara bari gaki abantu bande aiga asegazeti ya The People Daily what agencies now want the throne in 2027 na segotebekana abasaye bono niko batagete kurigia uburayi mwaka bw'ekiri 2022 keraya ikiraga igana bokonyara ko bakora CPJU buna bakorokia abasaye babwate myaka 20 baguchikwaka chikura ase enga kintangani kabisa nagaiga asibagotebanga nige kageire abasaye baguchikwirikyo buya na goikyo mubaro about 27.8 million IBC projection of registered voters up from 22.1 IBC which koligerelia gorago kinia abakichikura na namono ntwaro chego babatebanga niko baligeretie kuchikolikia abakichikura boya gwetani chi milioni 4.5 nemo abatakire which ko bakwilikia se koligerelia ense ya Kenya nigegendete gukora amariganio yo chikokora chikura umwaka bw'ikiri 2022 nande kurubuna moiso nde twaligereti nigo bono togendete kumurekere myaka 3 y'umurayi William Ruto kurwa asoeta bisi na nemono estokona koroba tokoranga nkibakora umwanchu muligereri aiga stoligereti buna wateba mangana yebirengerelyo nande nabondoche nigo abasaye bali asichisemo chia kwale babatebekananga umuchando iwe birengere noro nyariko bakobo basumbwa aiga nande ndoche mkokwana balenga abanyanyimbo nigo bagendrete kuna goita abakenya asibagatebanga why police abuse persists in Kenya asibarure gaigo mubaro bwa ebintu bigendete okorekana asibagateba nigo abanyanyimbo kerengo 55 se emia bago bwateganiwa no obukurumi asbagateba 55 54.7% bago toka kokonyara ko bako koserelia na abande kerengo nge 15 bakonyara ko bago beka abakenya ase chiseli ase nchira etagwenereti bona bukonyara ko chekero kwambolia igoro ye timu na tebinga dani gantebianga Liverpool na botogo kore bidia diana korra karo ikirega chinga kichicho chesa na baguchonte birero kwenda tuli na mote yeto gende konyora nechiza chia mwasu ayo mto kinara bugaro tebanga Kurunyamira town Kenya kubwa chikosori sano mbiyabale lakini next time bateme basoe World Cup agontenga Diana Diana soa Chelsea World Champion Team Kenya Power barobu na bakongu naboyo minta kinara tebriga sa tebringa it's Franciscan sister bully how can second it's Franciscan sisters bully how can secondary school students stop
ni kitendo kibaya ambacho kimepitwa na wakati. Kakite no ina ama tukabu wangu igana na kuigwanga bullying nja neroro actually ni konye nero no ine skuru ngo kwanu charenge no great ro sing skuru nje chare bwate bullying lakini ama tukabu wangu iga tinana koranga okungusana kulinkoro rasi skuru grochinga ama skane na roro at least yase Jeskuru na bego Duke Morata from Sunika. I'm waiting for your guest who hailed from my ward. Mogeni ojungo ikirara se studio iga. Tunyare toko sanga nere AMO ASEMO. Abego korwatesha tuko pamoja Agnesi iga terikobuata Kerito kaki tema ngagete chinsemo chiria chia Kerito Kerito ngere county ya Nyamira Kerito ninchi tororo amachani nara korosugari machana arakorosigwe Kerito factory gari nandi nisomete borabu bono borabu seko borabu ni boarding yaringi muina na Kerito no tu akarusiria machi gonga itafika ngo ikere bwangu iga ngagete engineer chitongwane kichirebu na ebintebye ngo babira senchya ben nabego honorable Jose Omara utasalimia honorable Fans Nyagicha MC Mara Daima and Innocent shoiko sawa salmia Diana na inche na kwani gome tori ate aba salmia Innocent na inche na nyore nsonye na tebre yani alinisahau lakini aote banga salmia Diana Mwanchu murigereri n'umuroberi w'ensoko bwakire stogendete kuna gukwana ali asalise kigazeti na namono bunatagwate abikibara cyeto cye Nairobi gayiga gutwara kire Diana igende ikorukwa traffic jam ekara nakinete nakaigure montagwate binga gutambuka Nairobi okubwa twokoboko ngotambuke kurwa ogendali igento nagakumiri sana nari gukuminga abantu abamenyete Nairobi paka garali bonka eteta na ego songe jam nero rero imechi ito yakini no engero kamye igoge ndo tamanye tibiega na buko bora nje gero so meto meitata na kambwatiro koboko sana akombwato ko konteito base kuitandarate yonga no Nairobi gaiga tinabwate mujando sana na bongo manyase ngomigero takini rero mangeni to oisire wikase studio tunyare to sanganere AMO ASEMO nindo chi Clinton phone agoteba hello ensoko mkopoa mimi ni na watch kutoka Kitengela Saira Songwaya agoteba hello ensoko ningendete ko baligerelia nindoche iga oyo mugurunga Spinster Nyandusi agoteba hello ensoko ningendete ko baligerelia asenchira ya bena mwanchu muligereli nigotogendrete kuligerelia ali alese chigazeti na tuganye tumugani tugago cha ase emambia bono aiga elitunya kwa tugukwana nechinsa chitaika ikomichetre maiga chinsa ibere chiabono mambia astogote bikurutwa chagete gutura anamono kwanyara bono gosoa asumuru bilibili tuko anamono lende gete gwaso iroro kwanira naye wanyare ko bago chaso mtandao watubwatiri na ndento tagete gutwara enkwana ya bene nabarayi baito bale kurwa chinsemo AIMS ya Kenya na anamono naye nabo kunyara ko bago kurwe kerengere kiago ase engane lituko batugo kwanira aliye sensemo yo mtandao aliye sensemo ya Facebook olikororo ogende YouTube otofu o subscribe kera wa subscribe tuligeli na anabo kubeke kerengere kiagoro ni namba ye studio nero ro mwanchu muligeli asokonyara go tulikire SMS na anabo ko genda sensemo ya WhatsApp unyara ko bago tubekera ujumbe ya goro tunyara ko batuko yeligerelia na anene mono kuruwabu na ande Diana nabo go twakere sim lakini nende abu asokonyara ko bago twakere se nambe kurunga 0788666663 elitonyara ko batokoranga twasukire busio esenchira yobikirano umurobeli nensoko bwakire na asenchira beno mwanchu muri gitiga to ndo mutimo komoke tokoirana tonyara ko batokanda busio Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Nguliole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka
Soki Electronics no tuli iga asenjao nkoni tuli bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseriguri uraikeri nigo tugutukame mukinemera nobokorere bwito n'obwokobokera twakirisi mese namba 07 02 66 9403 Eye Soki Electronics ibyo Nyamira mwesi mwariganirwa Kera kama tingatara ngaike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umotu bataya mabwari Murigereri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cy'amagoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda gitaseke rugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omotoya kabwatwa ole bakaliya omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Nuga nikiskuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibolingo bakarambya mwana wasaba no muko na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagre school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya school baiga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakirisimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Mwanchu muligereri enen Soko TV egeta se nambe mo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bune cyana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusiyora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na ndemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusiyore asichinsemo Childoret nenyara nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba une chinsemo Chiamolo aliaso mugusiyare enuletie tonyara kwa batoko ireke gusiyoro no mugusiyanyara kwa koigwewa asenjera enkeranu chinsemo Chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batoko kora ege korugeito tonyara kwa batoko kora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwanya gosira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bwumugusi ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo eskuri y'Oburusiya Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'Oburusiya obutingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menyetembe endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group
up to grade 8 mwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetaria tabaka mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretara amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi kolime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye koruri tukira Jumatatu pakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Mwancho murigaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV kochi komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere kochi akonekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomwe Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Triza International Academy atalia sichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolibya talia sichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokya baitu nguru turobo sombi asaborokiwa shimba chitu choburaro chi laboratory amo nebirasi bito nebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishi myeso namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira none bari kubikiza amakinde kyarantu bwa Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yaraba konyenga kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school weye abange banjirenga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Nsoko TV oboroso w'omuguse eye ne Nsoko TV oboroso w'omuguse. Njito mulgiria twanyare to kwirana bene kinga kituganye tumugeni to yarika gwikirana ase studio tunyare to gusanga liagende to kwene kiwa imensi ya Kenya angimo chinga kechi rero buna na chikituko kotebe nande nondinga litukulia rero amange ngokolekana ali ga county ya Nairobi wanchito mulgibi na to gotebya agende kutubwati asumtanda to Facebook, YouTube
X na bogo Instagram ni Nsoko TV na bogo to follow gagu o subscribe YouTube channel yaito itonya toguskamo na bogo sanga ebirengo byaito bune nchira yamo yo kweneke buna ekero gusanga ibirengero na into nintira yamo tokunya toguskamo twe na bogo tabinga agwasore gwikira boniga kikiabeire ase chinsemecho totebi na bago tutumero ruaka rwago so jumbe ase namba yetu ya studio asomtanda ito Facebook asomtanda ito YouTube no trim live of tebinga wikira boni gas chinsemecho enki kende tukwene kibona bago na bago teke kerengero kyanga litskuri yale rumna na chito gotinga abarayi baito kurwa soro rwago siku chikubali kumira no murai wensi ya Kenya chinga kisito hoteringa Dominic Onderi kurwa se county ya Kisii ikira ndao tebanga wikeke state house na limit nyambane barolenga ninki kelio muraibensi ya Kenya uchiko kwana boiko kurwa chia bisito chomo neno Nairobi chirichiko tebyanga serikali omurayo lyo chole tekurugago nka ninki kelio okora na boiko nga kya okora emirobiri ya edit kuri alero no tori abasaki baito boiko bagende tuko tebyanga kure county ya Kisii county ya Minana lyagende tukwene kiwonga na magagende tukwene kiwa asiri tukoli alero uyake mu mwanchu muri chiteke 23 chia itire chinsa nibere cha bono mambia andonsi asoberete nigogendete kuna kwimanyia gwetera sumurubeli bwensoko bwakire aigane Nsoko TV bia nandikigima asugutubika na mbeya maseliro balia gusi tituli bono bana mwanya ariko bamugotoligereria mwatoire kero asiike yame yakabire bono mwanya ariko bamugotwalibaga twanya ariko batogo chabumba na into twatenenire na bande na mono mwanya ariko bamugotwa esiko nilieta ase tukunya ariko batogotara na egente kimogotokorero mwanchu murigereri taligento tokoira ase raisiga na dayo nabuna agotebirie mambia bono nigo tutete gutware nkwana ne nkwane ye tutagete tukobeka orotebe ya itotweka muna unalite gokora kwa totumire birengereri byao rero ntoire chinga kia senchira yo wikera ntunyare ko batokorigereria nga kikirikyo lyo totebe aba MCA baito kurwa se county cheito ibere chia Gusii Kisii na Nyamira nigo bono barasu mucho Nairobi ko chingumango teba chirenga mbali be achete bakabutora chingo libagateba mbali gochicha anda mono nigo bakogenda subura ibwense ase baguchikoba bakumira no mura ibwense William Ruto libanyara ko bakobwati asikili batebete gwetera soroboti banyarite bako abaliki bamangana nako batebi nigo bachikoboli yakilia banyarite ko bakoigwo mura ibwense kera achete chinsemo chia Gusii nako tebi nachi kokorera umugusi yente getanga ni bagoteba mura ibwense atebete umugusi achikomokorera no kumwagachira ensemeli nyagitali ye ukoligereria gosego pima ensemo ya kansa enyara kabage ko benya gitali nene asoro kongururwa ensemo ya Kisii Nyamira no nyene chisemo chirichego chibogere ali Nyanza region elitonyara kabatokoranga twachakire konyara kabatogokora uburwalia kochia saba rwire bali babwate endwali ya kansa mwanchu muligererio murayi wensa gateba nachikobeka gweta ni milioni 12 asumurubelio yo getige ito kia Gusii Stadium ekige konyara koba enka ya Shabana asaba tiotereri werera bakareko bako genda sama tukamange baichorororo na aro murayi bwense na tebetenga gotokonya ale gereto nyale ko batukwa gachigeti ekyo kinyale ko bagego ikire birengo kibitibiriye binene bikonyara ko babiko bugoli abatiotereri abange nekerengo yegwakwe kinyara ko bage konyoranga nonyene kerabu na bono tubwate kiminano gya Chandayana na bukware konyoranga baretire chitimu chinde chiachire ase chinsemo chiri chia Gusii asenchira yabene kwanyora Algeria yachire omugusi onyora oligereiri ororanga orolire Mohamed abande baja kwanyora barora ngosol naruka Liverpool irende kwate batiga mukwanerie tagaiga ukuruku Mohamed Salah lakini ngitanganchira mukwanire ni kwalibaga tinda gocherera moteberieta Mohamed Salah mwachumuligereri tintagete nande Victor Gyökeres bi timu ya Arsenal na buranyore bagocha bacha kokosolie busani na Shabana igolenda agateba ngitie kinki agachuge ikebirengo bigoro tigango turi gwo robot urukurwa sensemo eli yakabere ye studio Diana na anda baliki baito mbachi eta sorogongoruo bakanyara kwa bakore to robot urutuiwa ba MCA buna bare goteba na namono tumaye kubuliri swali tukubulie mambi yabono biri bachikoligia nebintu biria byocha kokonya umugusi gosene senchira ne mitandao ya nyarika bage gotanda agatebanga aba MCA aba etare bakogenda ne yabo bene aba MCA be county ya Kisii bono nigo barache kumirana no murayi bwense ya Kenya Muske William Ruto rogocho kokwanira magenderero ime ya Gusii ejemaiga yo murayi bwense ya Kenya ko baregania bene gochia asenseme ya State House Nairobi robachi kokwanira mangana abira 3 igoro ya magenderero. As members of Kisii County Assembly, we have received an invitation from the head of state, who is the President of Kenya, William Samoei Ruto, that the leadership of Kisii County, MCAs, both elected and nominated, to pay a courtesy call on him in the State House
And we have resolved as a house today that I will be going there later this week. Kana kama Manane Richmond Ayori nawakilisha wodi ya Bogeka ambayo iko katika eneo bunge la Kitutu Chache Kusini. Langu ni kuwahimiza kwamba sisi tumepata mwaliko kutoka kwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Naye sisi tukamwambia gavana wetu tuweze kwenda, tulimuomba ruhusa tuweze kwenda pale Ikulu. Kuna maneno mengi ambayo tunaweza enda kuzungumza pale, ambayo maneno ambayo yanahusika na maendeleo, si siasa. Na sababu sisi kama kaunti yetu ya Kisii, ni sisi tulipata ugatuzi. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti tofauti. Na kuna miradi ambayo imekwama. Na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye, aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Kwanira abararia magega yogo tware gikaro kia bene kiko kwanira mangana yo nigo muraibu abanga sebungo moskeneri muracha anyara kabaka kwanira ekirenga gyoko genda asenseme ya State House ento kego toira State House etokogenda tuchikubwati ebinto chipara egetikia ndege epare yanene kogenda mpaka Kablong chinyagitari chaito Cancer Center Chichiro bono muna bono ige chiro ya Nyambera twaye tu 350 million e president ya promise ye chiro ya daraja 700 million ege tiye tu ye stadium 600 million ebinte ebina bitota yete koenda kumuboli ndire lyagocha abilonchi bichake tari ogotebanga nimetenga nimefanya nini eligere tonyore time duration yogocha gukora ebintu ebi nonya nabo nigo batuguterare chinkuma echo chabere chigonchokana nase mitandao buna nigo bamusiya bubona tekorakero monto abantu emye makuru ase wadi yaye abwasa batu babuna nigo baregana tigo barabuboka ase ebirogo byabo buna ba MCA bali bachorire amana bali nominated chibloga nche chia soil online bagotebanga kero mo MCA oirwa abantu 100 yakoira no we are not going there now ndibwens etokogenda elected leaders kurukera city ward na nominated MCAs bali ba Kisii county na Nyamira boigo ngoenda bali nominated MCAs na elected so muntu ndibwensi okonya kulike mbeonga atwaye tu abantu 100 kero mu MCA obunobokora morore bune engondi babasabira bagusi bonse kokirania maberera ge siasa akorali bagagoja sabarai bakora magenderero ndageta gotaiba bagusi baitonga ntobwate mamo chandons ikiagera chikure chigakare emyaka ebere mutu ndorobisi ngakitogokora etogotiga ndo bakorere miremo ase igo ayataria mangana siasa neke 2027 tonyakore na ende ninta getente bi abantu baitonga barigereri nore mbo ari boikoyo president ko endere yakora magenderero igona pigwa rigento gego toirororo na magenderero na ende ninta getena inchente benga ntori ko yagenda na bananchi bono esabari ya State House nigo yachakira centre ya bene na igo bona baraya bungo chibare komera no muraibu ensi ya Kenya elindo banyaka bago sabebinto byana nake buna bagosi taranyora yategera sabara ya buko gendorro eliko kora ekerenge kanene ya magenderero ingolipoteria Ensoko TV ko loga somo chibosoge county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge norobotirwa Wycliffe Orenge unanyarite ko baga ikabwa saba MCA bari gukwana na namono ugo batebirengo nigo bamusabeto mugabana libaga bakamanya konyora njira yo kogenda senseme yo menye bumuraibwense na namono ninganire bono iga asigusi ne ngane ne tanete bantu bandete gukwanira igoro yo kogenda sabari ya bakogenda senseme ya State House koranga na magenda bachi kubwati aye ine omwanchu murigiriria sekerengeri kyo buna twagotebye esa etali ya MCA baba Kisii na Nyamira yasi bagoteba basabira abarai banyariko babako balibaga na namono banyariko babuchikuligia enchirelia yamo bateba nokora gusinga magendero nanyariko bagagochichanga ne etali ne ya magendero gose ne ya siasa keko era MCA barabatebire etali ne ya magendero teli ya siasa sebirengeli byabo tunyariko batoko bisomaga iga asembeo anamono kubituma asenchirelia ito ya Facebook wa sokogenda asetole live utubikire kerengeli kitokero letoke some na bako genda senseme ya SMS ututumire ujumbe yage nyenye 0788666663 6 yechini gochire sano umwali ukoli lisato na anda bako genda senseme ya YouTube unyarikoba na rogo kora igintu gikuru kwanga ututumire kerengeli kyawo igaigandoche Enoch agoteba imbuya muremono na asagotebanga
nigo bono mure nambe yemo aseliro bali gusimbia mono asibirengere byago Mwancho murigereri astogendete kuna kubwatia egetaseni geito gosasa ndete kuna kubwatia egetaseni geito Ensoko TV umurobeli ne Ensoko bwakire igo nigo togendete kuganya ekerengere kiao nande buna twa igure tumanyanga etari yakorekana igo chikokorekana nigere ya magendero gose ne ya siasa Diana etari ne ya magendero gose ne ya siasa ndo chukwanso yo minto tolia yetebanga uyo mtojeria kirbo na boigo toldi baruri birengere byabo zeria gotebanga etari yo onyekire ya magendero te torolenga ninki bakolenta gusi asoyo mintonere toldia tebanga onyekire ya magendero tigatuganye torolenga ninki abarayi baitu bakunyara bakolenta asorogongo rwa gusigo ngari tukuria rero ukumira no kutikaturara umeteka umuntu akirase ebintu biri babete bagukwandira mbakwanite gati ebintu biri bataitomara ibensi ya Kenya abe mbira cyageti atakolere tiabe ubikoreire mbira nande bataite bacakie banyore ngo muri ibensi ya Kenya bereka kubikorenga no gusaba kwabo kakogenda gari akora ibintu bya century abene elio abakenya kururongo rwagusi abanyare bakumenya magimabuya uyake mu Mwancho murigere tigatonde mutimo komoke mogeni ito ikirase studio tokwira na mogeni ito togenda gukwane nkwane iyo na namono einere nkwana ite emambi ya bono itaro ya MCA ime ya State House Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos, kiamesa yamangana majia. Mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango
Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa ya mangana mayia. Iyo di tarumbeta ya pili, ekinege chule ya gatatu. Wewe yoko bwibule kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yagokuwa na korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanjereria mbabwati mangana ari yo kobiza gose yo gokenga ni yo komenderania ebago soki kerikerororo buya kegimo mwanchu murigeri nechitake 35 chetire kurwa chinsa ibere chia soete nande bono buna titwa gote yo mugeni itu gari ngenchera na bondo chenga chibale chia na iroyo mugeni chikale ko baocherera sana na nene mone lietalia ya kurunga Peterson Machungo no murai bwa basae na nene mono ni garu murai anda gonte itali basae buka ko gambera gosago kukwanira ari kiro muntu gukwanira ari umungino urenkaria ubwate litoke ngukwanira arabagaka na baro bwate mechando na mono nyale ko bagwikaga igase studio yitese mambia bono nande tugusabira job ngera au gusaba kwa mabera gekogera ni garu mu coordinator bw'ikiama kya Wiper kiyoge kurunga Democratic rero bawo kirunga Wiper Patriotic Front asanya rakabaga tebanga ni ganyole simi yabona ekumurangiria gochia asabisi ekiama anne mono mbabu gatemero belieli tukolia rero igonya rakabaga tebanga ntebeli umuligereli unganyererete anene mono onsabere amabera nelibaganga ngakiende ngonyora libaga nanyara kabago chagaiga nalinge gaiga umwancho muligereli nande igona chachi chega igatunyara kabatoko gendereli nkwana ito twabwate nane mono nigonko alibageli omogeni ito anyara kaba nerga kwani oigweli ogiriae egere tuchake nkwana ito emampia bono mbia mono moralia amalia tangoro kwa unagwate ya Peterson Machungo chino moiboli ya mafada mbwate chinyaroka ibere na ende no munyabiasara ande na ende buna gwateba ne elidande kuna go nimboteganga yo kuna ko kwenda nkonya abantu baito bakibogi barari basumbukire tunyare ko baobora yobia yes bia mono mwancho muligereri Peterson no arega igano mumanyatego mumenyo kigogi mwishimi gwikira naro mungwano yo monaro like message konyo taraikaga iga oteba gakuganyirete nande naro jenga bono buna gwikirega iga asaberete ngoro ya teremire tigakira utasika naki mumurayo biasara bigendete Nairobi yokorere biasara gosengusi yokorera Nairobi ngokorere biasara abalenda bona usibu na tubwategange yo burayi ngo ndana mono nairana lakini biasara byana mono bire best Nairobi yes ngakibire ntoko teba ngambire buya mono asengenjo previously serikali cyarenge cyamaga cya mbia cyarego kore bintu ono iga we are struggling a little lakini rende to gwakira saimbi yama ngonyora toleke ligeto geke twanyara kubeka mono okay yes tiga turachaka litangani turaburi nga abarayi baitu bigotete ko bomwe MC okegogire bono kegogi gereme ya county ya Kisii yes omwe MC o ngakiwa naguruku mwemusiyo nakoruku nga Masieka Jared Masieka no moga kosoete etamwiri yaera ngaite ngango mbori ole ngakia korire meremo lakini rene meremo tarakora na ikeko yarantete komo aya senjatali yaigirwa nire tingo ganda kinata komanya buna bono montara kubuli murayo bwense n'ururi omoteyo murayo ne William Ruto turwa borende togenda busyo insachinde aba MC etimanye tigo somo MC ono RS rombelia kogenda State House egere chikoligia amaswali yotaka kumanyanga magendero muraibwense arwite ira guchikokora ase county ito ya Kisii na Nyamira anyari kwa bagwikira neko retaro yabo nigere eyo guchikubulia magendero omoralia amagendero sengenjo constitution tubate katiba tubate neba ngetekerege tubuna getakire tutakire nanda ko enda kugunse somo monene bwense kumusaba magendero
asenge nchoriri wake tuchikuro aino MCA ya ward aine governor aino mochumbe kero muntu nabwate sakobera ase ko kogenda gosorora gusaba arinde ochenga no ogweke imono sana manyete muheshimiwa ndabakonyorenga kiende gwasabire mirimo kera gwasabire mirimo gwatumire liuko kera uchikolibwatia turakora imoja umanye ngaki narwete liuko liana mwa shortlist ikine ndigitangani yokuraburi igo tindo chingaba MC abamba bwata mamochane na mono kogenda kubwatia kilibaga gene tengani go bwentege korekana ukubwati ukubwati batebira wachi kubwatia magendera omo MCA no mo president ngakiba kubwata nase ngencho omo MCA igachorire koba se county government ebunge ya egere bosongo omo nenoe ne governor ono mo speaker ali babanga nebintu ase igo okogenda state house yali is more political than amangana development. Okay, yes umoncho murigiriri ni gotogendete gukwanira igoro yetaro ya MCA which county chito ibere chia Kisii na Nyamira abatete ngani go batagete gwikaso umenyo bw'umurai bwense egera banya bakubwatia barorenga amagenda ikiranire maete nabo turabe mbiruteri igena na andu manye ngo mugabana nabaete libaga usabaga abana mbabaete libaga na batete tigatotebe specific batete nga basabira umugabana we county ya Kisii libaga lyo kubutore bikaro libachikubwatia magendero na namono twarorira sama tukabwa ngo tali barabu bachaki chiserekali chionsi ngora turabara ibako gendo twarabara ibako rugusi abaranyorera rero bari bako butamagena mambie ndigose maigoro mbarenga se enyumba y'umurai bwense anamono kiro umuntu okogenda ora kera akogenda gagotebanga nugutaka koleta abantu bayange na barungura abantu omuraria inchebona onyiroka nga politics of tokenism siasi ya yoko egugento geke etakeire egere ebintu bichokane kabisa umurai bwense amanyenga abantu bonsi pinonyo kwa market chikura no imani kwa market chikura nore no bwate right yoko egwa magendera ase igo kotebanga na ene ngamba sabete governor libaga aba MC abatali governor baete ekero mbata keira bacha babeke none barasa no nyiro mu MC oya chabeke barasa abolinga mwangere libaga yoko enda state house tomotenge ego se yae kito murai gakoba ibitambukiro bibere kurwa sabantu baye baroteba ngubwenete ko step ya mahede ya sabantu bawo nabora tokenga kiende orabate yabande birengereri babirore nebikongubire lakini ekera bono kwa boro kirienjire bintu bigokorwa nabikonyarikana use kurigereri buna bono inyagitari itonera aliyo kwa ya cancer center kwa gachwa ase county ya Kisii iyo rachikobene ne mono asoro kongorwa Nyanza kera tukwa na Nyanza tukwa na tubike pake bisaku byabagere mbiro gekora twitana ne bisaku nonye South Rift ye tole mata asini niga nabokonyora bakoreki bachiroro konyora ububweni ekire kigintu bachikubwatia omurai amagendero ntokaneti unabona abantu baite kero batagete kogenda nonyi ko line ndege koenda gusi bakoenda paka bogere bachikoira naiga tutakeire airstrip ali gose airport ikanza center neta keire stadium yaito neta keire ere tu se standard yeli ebintu ebi tali rasima ngatogenda aria nombo atete buya buri murai tira rasima ngatogenda aria tochiko sasima ni right ni right taligo sabago chabateba no kubwati bagochi lakini oyo igure nganko gendale tiagenda naende mono buna siasa yabona ega ingaki yabona ega kiro muntu nabate right yae kirongo korore as a UDA ore se Jubilee ore se ODM ore se no bwate right yoko bera sori. Okay, narorira sama tukabwango umurai Fred Matiang'i oteba chinga kichukwe murungania chiabere chintambe sana asense ya Kenya nigebwenete bune ntwa barai tochamo tonyara kwa batokorigia amachibwa rakonya abantu baito na inyigenete ngabarai abekera bagendete na ko network abu no mbutete sana bagendete ko network no murai bwense ba network no mugavana enenjere ya muyo kurigia amachibwa alia umurai itononya Fred Matiang'i ukwana kurwa soro wango rwa gusinga nto basa gukoga ko rusiko tokoge tokorigia amachibwa lakini murai morali tiango tyo bakene bwa mangana pi amangana yonse pia endrete no gotema kubuna omusike Matiang'i amagoro ekina kigendrete yonse pinga bakorege egero omusike Matiang'i abunwa amagoro pi gwaro chibuna lirigasha kwa chitaka bolinga kero to gochikoikaransa mesa na hengo teba tolenga ahenki obwate sani ya no ichire sani ya ni ichire ere to beke se sugulie ri ame bintu bichori ona batete ko mubuna amagoro egere kero Matiang'i akona mutuko kwane gento bamutenga haye sani ya ote bwati kendo already abantu bao state house barenge basirira bonse amangana yonse ipi
no gutaka gusariria musike matiani buya mono mwancho murigereri nigo tole no musike Peterson Machungo yo gateba niga bwateganga yo kurigyo obu MCA asenseme ya Kigogi nigo toka se county ya Kisii mu MCA twachaka tibono tigandara batebire ndenda kurangirigo sitiga ngoro ko munya biasara mbiyambia kwarange na matuko toganye to amatuko muganyete ndara batebige ntekemo kera tuguchake shoga igaseitu goja turi twatwara ringana rimwe mutugo chakira na ryo nigo twaso esenjo kwanya twakubanyire nando twasoire kwanya ikigusiga tanga kwanya na libono twikire boli turi climax kiugo chaka siasa nasabiro kwa bara nende tuteko tebanga ingakie ya mugo tebare nigere buya ogende asabantu babwate obuororo no gwancha abantu kubwa kogenda se nyumbe bwate lige sali nene na se bintu bichire nkyuro cy'umurabaro yura to community ngogenda sabantu bare oroba bwa kokororera na mabera abantu banchaine kubwa kogenda asenge bwate ebingira kinendo konyora nga mono kwarorera nonye n'abantu nonye n'abasubati baito bakonywa musubati yo chora ase nibere lakini utigo mumurage to mwanchete mono ando bwate future baadaye uchakora mu murori atigete nyasawa mokonyire okindire asego sometimes to kuri nabona igabona nande yagire bya in political terms abantu tigabatie kurigererie ebeso murai bwensa ko babona ige nyingi tigabarigererie obo turifu bwa matiyangi ne bintu biri akorire gucha ministry asoire future yaito ya Kenya seroji to kumunyokera pesa yabona igechi abantu bakwe ku state house ngosiri torobo gimabwito bwa mutu yes wanchu muligereri niko kwa endra gutubwati aso mutandao o Facebook na bugonyara kaba goikoro wato follow kera wato follow beke kerengera likia gaiga no tole na Machungo Peterson oyuro moncho ri nando bwaterango yo kurigia oburayi bwa ensemo ya Kigogi asama tukabwa ngo twarorire abasai mugona kuyarigania kurigia oburayi bwense anamono narore gazeti ya The People Daily yote abanga bono abasai bayimukire batayete kwanda kuyeguto y'uburayi abasai bono ntubwate kiama kia UDA ekikibwate obomo bono ODM nero ya soiroro ekurunga broad based government nene ya igurwa ebogori tikiro umuntu aya tochiche ntubwate obomo bwa koliba kwamiria serikali bakurunga united opposition ne manu yenyinere ya chire nere kurukunga Kenya moja yabasai buna babo sifuna okuligerio mubunge oito buna baba Anthony Kibagend no barabo third force na ande yende nere nero na igwete ya iboirwe kurunga young generation aspirants abana baro bakuligyo borayi batebirenga bono ngoligi baro borayi abasai ninu mwagende bara gose na inje tigam soera ni ase group yabasai ni tuagende bara ntore tayari buri gukibuguriye guto y'borayi umuraria umusayo obere kago finyire gusana kirenga kyo kwemu kyo mutuga kwene gunzi wateunga wewe ni kiongozi wa kesho mambie ndiye gocha gwika bisakuligerira bono nonyine umusike babu wino agocha kwemu kyo mutu bamotebinga kuraganya lakini eyenere ngaki yabasai naende oisakuligerira statistics oisakuligerira chisabu aba muraba tubwata bakabona bari gwancha nasare ko bakuna bose pipa bwata chikura babaru nabo bari ko chikoba determinant chikura chiko chugwako nabo bawo chikokwana asenge njo bako babange bona abasaye ngo chikotwara bari chinguru mono bari kubwata chikura nande bari ko baro engaki abasaye nere okay yes akorunga Duke Moerwa abataba from Sunika agataba I'm waiting for your guest who hails from my ward okorekanaga akamenyete gose no mwalimu no manyete agataba nigo okurwe ward yaye yeba bono rende gwataire ngabasaye nigo bono nini mufinyirire mono ekera mufinyirire mono nande nabere ngorari boliri swali eli murubiri kyo yabasaye mubwate bwo chikobeka ensi gochi asoboroso mogote abibintu birigo karemeremo biranyare ko babikoro kinyeseire ni asoboroso agente kanene omurari neria andonse omusaye sikwa iruribaga neba nonyine kioski kyo mundu kwalikiru tema ko ba honest tema ko kolega sia obunye kunyarekana kero kwa irwa nyasago agwancheire gwa choriru ekiroga segete tema ko kolera abante gasi asenge nchombale bako iguribaga bakego babere batatu mbago kolega sia basareri bali bande bategete uchikuburi oborayinga tigirire omusaye twachora matari torochibuebire tochira yota kolega gasi egento na tema no mono andonsi sore
neba no bolemi noba tema ko ba honest teba guchikana na teba ko kolega asireria korengana buna chinguru nyasa koi wakwana igoro yomurayi ukurukumatiangi oyo bone gase liroba lya gusi ogukwaneka nga nabwate chinguru ntubwate na maraga nere nero ogukwaneka nga nere nguri ya ruburayi bwense mugusi bono gare asama tebekani abana abaye bonsi babere babwate lieta benchirere liye bona abana bagochoro yo mamwa kama butegera soke kende ebisa kubinde gara bigotegera byarango umwana we bono koreki ogweneire kurwa senka abagusina abantu bomorembe nande nabagusina abantu bomochoko bisa korigereri nonye n'isiko gaega nonye ne biasara togokora ntuntu anako bapu president ndona gutwara burayi bwense ndona gutwara nonye no bokonyi bo burayi bwense lakini ngo monyokani tole na ibi ibisa ku ibibinde ase go ninyegene tenga mwanya getinga to gucugo ikaransa umusiko mujaji omonene ulitaire na ikaranse aunge umusike matiangi okoboko egere tonyare gutwara eriogi erimo kurumate ko gusi ase ngencho toisogosoka ngantwensi teko babia na hende bono asa maiso isiko y'abantu mbagotorra bia ase ngencho lazima tuwe choke ko nyumba lazima tuwe banga na kitoko koteberia abantu bonsinga nonye na abakwenda state house baminto tiga tora arosie nyumba ya itu toberi bo erimo na likero tugukwana n'abantu baisiko barrange kene abantu abambe chogete tunakoba miongo kaiga ndogo nyara kende yonse unabo kene bwa mangana twarorera abarayi abangi bagateba nga toberi bo erimo lakini nende abarayi abaitu bara banene gusi ngai bako chabarorera nga libo erimo ndiko nyarekana yakora arorende nabo tutabe twensi PSA egonde yamo kiro mundu nabwatenchira yakorengera lakini nga kike igesa ku kyumugusi kira nyare ko bagigucha bono kirorekane nga bono kyabere libo erimo omayete yo moralia egenta abantu babocha beba ingeri kero bakorora barayi bakona kuruana gusabarayi barasegeta bakubwenga nabana inchi na wabale boyo chisa chinde ngocha ya yabe ntero kumwe disconnect kati yo morayi no mwana incho kawaida tote for example buna bono kero twabwate chi agency chito kuruana lili bali goetia sheria ali esebunge umwana inchi bwensi piga ali gotebanga sheria ye mo etia lakini umurayi erote abanga njengo etinde kwa rodi disconnect na yabo bona iga abana inchi ntwe igwana ine hayetema gutara nona amatanga nonye na ndonsi none ichiro tema korora abantu mbayigwana ine abarayi nabu batayigwana ine lakini ngo batebigo muraria olikense abantu bali bagwaka matiangi amagena bona iga okwirana kwapo gocho kabega asianko nindo cheyo yo mukuru kunga umusori bwege suswa bateba bono iga bagusiba minto nigo tole magega ya matiangi uyu nigali kira sensemo ya Facebook asa bateba nga egesa kukyo mugusi nigo kere magega ya matiangi bono rende murayonde nabuli nga gusine senene lakini telie nene kubwa enseonsi ya Kenya okubwatana kwa barayaba ilitonyale ko batokorangi bisa kubinde bya twanchire enki kelituranyale ko batokokora buno musi enene mwana nabono Fred Matiangi anyara ko kagwanchwa kurwa sibisa kubinde na nene mono konyore tigiti either yo kuligino no burayi bwense umuraria Matiangi already nabwate rieta Matiangi already egasi eria korete nkomoniere kiro muntu namba Matiangi za performer nonya bono enda buna aga abantu bayito bamulima Kenya iba muancheta mono bagotebanga ntuma Matiangi totagete oche saba sae oche skero muntu bagotebanga Matiangi totagete ase usi twari gwancha toba libo elimo egera abantu bane na baro batu akama buta bono okoba libo elimo mwanchu muligereri nalio Beitason machunga goteba tobe bunege saku na namono togendete kurigereria emeroberi gendete korekana ase ense yaito na namono aseliro bali yaito lya gusi mwanchu muligereri boniga asensemo ya gusi chi serikali chi county nchiroro na sama tukabwango twarorire bagokora emeroberi gete muntu narure ando igo kubolinga bintu kibirioroche ese boniga chi serikali chitu chi county chire gusi chitara address asobwango mono birakonyo mu Kenya mono ebintu buna nchibono nkwanira buna gusi yaito ya Nyamira na Kisii mono ebintu mbire priority mono priority mono sana nechi nyagitari cheito Nyamira nyagitari nene na Bosonge nyagitari nene mono okoranga bintu bicho kanetibo igo alafu na buna Kisii county ali ntobwate chipara within ya county nchiraba complete kabisa abalendo mugabana natigarete myaka 3
turamo alibaga turochi none pale ya matali yaitira abantu me basoka na yabere ebintu ena bye gavana etakire address na empowerment y'abantu baitomba bwati chinguru bakorera ebintu byabo mono ibintu buna chichiro kare ngakia kurumaega buna nono mugava nongwa naro ntwabwate mbakaretera abantu buna bagatarire buna ebinyoro kiro omuntu aye kunone chingoko iberebero chakiro bugima abande babwatana buna ekiombe bayebwe ng'ombe abande bayebwa amatoka ayachire basimeka empowerment yeyuti yasirire lieteli empowerment yokwanira nongo koirase abango charire lyaba misused naende empowerment genuine nero nande abande ngo chabale banye misuse bono lende empowerment nero rembeo yachire yokoreta magendra soro kongorwa gusia barai bachakire ko bagoita talikusi yoka enseon sia Kenya asibakari kurigie nibo babasai chipigipigi barigiria abasai mbatagitaga car wash bababekira ka machine abana gwekonya empowerment asekerengo kya barai baitu bagusi bakorire noroche yaretire effect ya magendra sabasai baitu nabantu baitu bonse balese rongorwa gusi inche gusingo gendande karibu kile wiki gose mutienyange mara mange effect ya empowerment yeteraba felt on the ground as in yani ebese kero bakorira mukutano ulio monene bachire igintu bagutiga maega ngiri kororekana njengo ra mono bakonya kora buna siasa kubwago konya abantu asenge ncho bari go inki utakoroserie bintu bibe straight yegero monte anyorera bese yayo bono nchengi chenko emia osenko 200 osenko 500 nego konya Peter so lakini nende ketana bana siasa no mwana siasa na rasma uke sensemu ya siasa akora umukutano siasa na andamanye kurwe bese na ndatebe na yerule engakia siasa teraika ne cheka bona igana magendra ta kero ko bona gakorera abante gas ne ri bagenda tegate abaga parangete lakini monone erie era mo politiko na ende yokora bagite sabu bakaroranga erie talio musike omuraibu enseri yasoira ko yake bakarigie Kenya nyuma bakarigie nchera bagosoerasi meta bono omontache bune studio yatebanga ntegetemba kurerekero monte asode erie nene mbariri no mogati munyu mwangira mabote banga ki mbose itigaye tuli lakini mono kerago soka na atoke nga otigire anything tangible maambio ati ngeso kusange sode no mogati mbyare lakini yari ko chatebenge studio na donate chikamera isana na ende na korire ne ntoget at least kero ko chakira litu kuna bakora nge kamera eno ere ga na ende no nyino uyo muntu kurigeria akoranga konyango korande umwametake bono kwarabirake mwancho murigereri nigagateba murai nigagotige getamaso asobugima bwa abantu baye bali akora aiga nensoko TV murubiri nensoko bwakire litalia Innocent Onyango nigotole na Peterson Machungo astogendete kurigereria siasa ya gusi na nene mono punabona BMC baitu be andarete ngaite ngano nyambona baranyole baikirororo ane mono kunengia na koranga amagendra nyalikoba kagucha sorongoro gusi Maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto jereye nkaro mororo asamalieta bakondo kama Taifa 254 indime Yensoko TV oboroso bwomuguzi Serondero digambate visitori Painapi kuratiga asamalieta nkuru kumilka sima daiga setore iga kuru kwa Yensoko TV oboroso bwomuguzi ikaransa Toya mutwensi tobaterane Unana nyore tomwanchu no moga kominto Nigo yaringe sasaba ya moga sari taoni Nigo yaringe sasaba ya moga sari taoni Magega ya televisioni Yensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okwibonchuria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senike asoriguri liyakibusani turikere guse twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na rege buna kamono nda mateke nduko korada kinyo kugena kinyo kukambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni na mani kironde ko simakuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyo korada mutu ndiro kamoto yo jeko kuna come to flani na ndime ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurigereria ayabuno motutire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia ogi Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gikinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Mwana tali chinsagora simeke metienya tatu samore na indo mwana tali egetamba uragende chira ya babogore asamarita ngoro kufainabi na lero nonde Ensoko TV oboroso bomogusi Ensoko TV na Re TV yomogusi. Uyake mu mwanchu muligirali no murobeli bw'Ensoko bwakire sogendete gutubwatia asense mende onsiole anamona asoro kongoro itorwa Kisi na Nyamira sogendete gukwanira magendero aliale yeginka na nene mono kuligirya bana siasa baito una magendete kuna gutora na koranga nkikili bakora na nene mono twabwati chimbwa na koranga nkikili kegendete na ili ugiriao kwanyara ko bagukoliruga iga elitwanyara ko batokora twachire bosio bunege saku mwanchu muligirali ni gonde no mugeni Aselieta Peterson Machungo na nigo togendete gukwanira iguru yobokoreri anene mono bwabana siasa baito nechi serikali cheito tigatura soese national government bona gukwanira turu muskema tiangi na namo no togotebanga na rosetili etekera kolete serikali ya umuske Uhuru Kenyatta na bono muraibwense William Ruto nere approach ya na be kumachikwa bune ya matiangi asokorenga buna bali bamulikire kachite ne chiri form chingen chiri abakenya bataranara usekurigire kera matiangi asoete se wizara yechisemi na achitaga chinchinchira ebintu byale gokorworo kera achitese semo yokorwa oboralia agachinchira ebintu byale gokorworo no muraibu ensokire William Ruto oletiro murobeli omuya bwokwagakira abakenya chinka chiabo oletiro murobeli bwokorwa oborwalia gwetira ase system yenye yasha oletira na ndo murobeli ese serikali ya yagateba ngonde bwensi ukobora na koni guchi ase serikali atume ko mtandao asinchira yakerero emirobeli yebekire igero rogo konya abakenya gose nemerobeli ekore tubututuka ngo chiasomo Kenya atanyare ko bagakwimanya tuchakira bana buno murobeli yo bwechi nyumba obututuka numbole kidogo bwa borororo maybe batakire ko tangana kora abasoki kwanza ibintu bitararonga totebege ntege tangani enyombe yengese kwaga chusobole mu bwa serikali talibo goliro bole bwa serikali egendo gya kabere okona chwe bango enyombe yagachu egendo kya gatatu enyombe ya okoneri abona toro chingo bututuka nimbora singenje bone nyore kyagachire sobole mu bwa serikali nore gukora chwe bango enyombe mana kwagachu kango bwenda konyegwe enyombe yabose gete serikali ne abantu lende ne sinyenje chiro pinchiyo barabu bago chirigi basichisanye kuri asole nande bakwa enyombere nde bako bekiro bole mubwa ona ende bako neli wono anga bako abo sasa ngejabese yaonire tumete kunyagacha obole muboro no bwa osenje serikali naye kese serikali ninje naye ona ange nyombe yo bwenda kwa nyego bose
Okay. Mwanchu muligereri Peterson Machunga yateba bweneta kwegwa enyombe yubosa. Igo murubirio yo tuli practical gochia sama ngima ya bakenya. Mono nchekero ngoligereria tego chikokonya mono omuntu uri omusinini. Asenge nchabe yebekire ego chikokonya mono omuntu already nando bwate. Yari ko nyare kana sengencho ubure muno gwe serikali tiri kugora ebango bakorosi talinga bawo kabesa nebangeri kiro muntu akuru yabe ko asendo yemo yarusiku yagachire nyuma angachi yari ko igubusa wamane korosi program eyinga totebe tuchakera nyore madare osenyore kibera ngakitogo rusia abantu be side ye tobasoye flow ngakitogo rusia abantu ga egere transformation yabe umunga kongo otebinde mpango wangu erore miaka 5 ngore se miaka 10 ngore bado sangi umuntu uri orenge madare uri orenge kibera uri orenge kiandutu uri orenge slam ende yonse orenge fuatanya yari sina kinera South B mukuru umuntu uri orengo bado tarasuka guchiari usangi umuntu uri orenge buya bado nero soirari narende murubirio sha noro abarai babateba nigole murubirio miya abakenya mbaroro banyojo bugweni bakirikire gitario bakonyire lakini nande no gendete kora gwibiara numurubirio yomo murai bwense nabanga mampiende naruo burai kose na kore tamu yaye chitamu chia ibere urabe gugutigara n'abakenya baye muinyore noronga naretete e system inyi yokuruburu ari guchia sabakenya lakini murai ngikyarenge kebe na NHI ete abantu bagachire barusi besa bakwanya ari kubitaka no murai bwense chikomanyakane chiagenda lakini boni gabate system bunebekire gwaro cyo muntu natemete gwatempt kurusie bintari bakamanya bwango bagate eshida ndarenga sentwe wali to access huduma eshida yarenga se service provider yarenga NHIF nichinya gitari chiri chiko korobo kora chia rusia besa bono angali no ukabari gotanga batige NHIF yendere asenge njobono gochake gentekenya kugoira kire engaki tinde tiko kiruta magena asengencho enamangana ya health gote abari ngamangana yo ya afya tutakeire kunyaruta magena asengencho tomanyiti mambi nojo sangi kwasone nyagitari nande watakira afya yu andenero kwa jiruta tamagena lakini tikatomo echingaki lakini ase kiroto kuligere mono obokurumi boro bongeme yaye mono kironko ligere linche agenda nene ya lengenga tuchake gento toliere asengencho system wali banyero sereti was it 100 billion a lot of money something they could have improved NHIF NHBSHO NHIF endera kolegas ndocho yo marateba umusolibwe yeso ateba lakini bono aigandoche abarai kurwa gusi nabo bagasaine watana nabana inchi kurende nigo totene nabo kongu nagotacha inse egere tuene kinga buna umurayo ito Fred Matiangi osoire asubugambi Fred yo to kwana nere na amanyikanete asokoleta maunchuri ya mageni na ndo konyora chinga kichinde arani popular yani atanjiri n'abantu abange aba Kenya na ubaikere batatagetie mirobelie miye chiche bose nabarayi batari go package information ya besenchira yobunga ine egere abantu bito bamanyanga kibintu bikokorekana tigawaza na iraniriyo ibuna ate babu oiraniriye ndugire nabate binga abarayi nabo batagete gutwatana lakini into abana inchi itore gente kamo ingo neriye gente kikwamburia Matiangi is no muntu unarete okore gento kere ekene tataiti kumanyanga gente kekene ngokurumakire omanyete botambe ekene ngorumakire sana bantu mbanje tikene urabona ekero Matiangi atenene tagatebanga gochenji tore koru ase TV ya kawaida tu agakorire igatu agatirie elio tu abeka igoro tuche bintu bire digital binonye content creator na onyine station buneye eroro sengencho aletete digital system eli agacha se education agachenjie bintu akaenda se esa chietanos agachenjie bintu Matiangi tali monto otagete popularity no ligereri siasa yaye tora ngwana koraga kora mu musikeruto sengencho wona igegento kere popular okora maruto umanyekane lakini atata yete kwenda ruti yeyu eragote abanganche tutigo bochi torosie serikali yetene nakiki aba MCA bagusina baro bagate abangan tutageti kora mu murayo rese kirogo nigo tutagete togende tumubwate sitonyora magendera cha sabantu baitu igobono muraringo bori amagendera ko rukuru national government aje direct bake ward
ina bakubwati akara rene lichiko ba amini ne lirube lya bakubwati lya leta tu ase bale agarende baje koranga na ya gento ngire tu atebe tu gito kira iga torango sengeroro aga ke kan baje batoire ne liuma tama chiuna ba ikoro batebe ya gento ngire tu ambule tia kana nkejo ari chisa chinde ngorora totebe nga kwabeire gukurwani gose musubati omino sana utasogeti ole kali okumurwani arafu echeike osirire otigeirwa abana batigaire togoja gotena tebe nga no chole nda abana bamono sana egende kya na tebe igonga omusikiruto na ruanetie constitution ya sana na agete no ono I don't think nga nanye tekeleze to the latter na kigiye kogera bono iga kende yons ebi moralia ebinte ebinge kroko somesheria kroko some katiba ibinyo agetaiga you don't have to go and beg for development na kiki nakubule libono nande Matiang'i na William Ruto the same people again to gotebera bale same bakoreta ni popular policies yani mirobelie meya ili abantu bande bakobwa akorenta muraibuense gotebaringa mirobelia rentira abantu bande chi president chinde chi arekobwa lakini asili tangani kabisa nero ofesi ya Bakenya igotebiringa mirobelie nero tokogenda nero omorari etobauti ya Ruto omosike bwense Ruto na tobauti omosike Matiang'i ngabuno mugaso no botuko asengencho ebinto biri Matiang'i ari gotebanga bono iga rasima toru digital toru analog to digital bono iga rasima omwana onde bwense pio kolire class 8 rasima ende form 1 iso gotoka nka mo chifu okobekumi ligere Ruto ebinda ari goteba kero jeni si abete atebete nga ngoke inde chi advisor chiane chonse pichike na jiketi ibintu biri byonse pia kwanete yendo ngero noneka mukiabe asengencho ngotemare ko ranga gotaka kogokia abantu mono kubwa reality kogokia abantu mono abantu abakogoki nabasani gose nabananchi kitirende mwate abagwata abasemi abange onangale nabananchi abegetakali baga bamasemi ekara abananchi through spaces bine chitote aba TV social media na nsemende yonse yokonyora information gote ababale ngo musike Ruto nero gwa advice cha advice angichiko mu advice tingagire tingangotegera regento baba advice abako matebe wadu nindo cyo mungwana ya mukuru kwa Evans Sponsi Mokandu akurunga Baba Dalton agote abwakire Evans Bwakire bya ningagote ba Peter can do better to people because amefanya kazi hapo awali at South B kwa buleti kirogo sio kwa lengo murayoro South B no na chakirete biashara na ende I was a local leader olio tali elected lakini ogo solve chishida cha bange sengencho itiza ere kunege chichi moko mende bune community yes tuamenyana na baro bie myake mengi mwanchu muligereri nigotole na omo Peterson Machungo na ando kuruku mchizi ama mchizi nalio abasaya banga bamanyeta mono wano mchizi bado ni Italian yes nigotubugate ngwana yabono mambi na ande ndoche chia butukire eko yara chiritu arobirete tuchake mapema chibara chiagocherera na mono rende nigondocha abantu baminto batumire chi SMS gaiga nindocha bagwaka chisimi lakini ndo mwanchu muligiriri bono kera togendete gukwana iga ntuko nyara ko batukubwate simi ntora kore no kogenda asense melia SMS unyara ko gututumira message yawo gochaga iga elito nyara ko batokora twachirusi nindo choyo ma agotebanga Bwakire abaralia ni Samuel Ntweka ongoba from Adriva Machakos watching you live na ande asagotebanga wacha waende ikiwa ni kwa ajili ya maendeleo let them go asate bironye bako genda nya namagendera bachikoretera amo gusi tikabagende goteba ali chinsemo chia Adriva na asanya aliko bagotebanga ba MCA baito onya namagendera bachikoyi tikabayalete Peterson chinsa chielje digerelie kamera liyo nyariko bagukwanera omumenyi bwensemo ya Kigogi elito nyariko ba tugukuru murubil jakine chinga kichinde na ande tukurangeli elito nyariko ba tuguchaka tokore ngwana asige kigetambe bakuigwe morali mono natebanga engora yani soko nyoru asengejo chipara buna chiarenge asinale kidogo accident yarenge natema gutumeka expressway lakini naikire ngokwanero omonto ominto Kigogi nga oborai bweto bwabero bobe oborai bweto bwasarekire abantu baito mbabwati mani no morai oli twabegete na abantu baito bari konyora magendero na ande equity tei osengenjo kero kuri no na maendera akoru nyore ka karoro ayuata iyo bantu bonsi bari konyara ingo tei abantu baminto
kamoranje tiga tubwatisani mbwatisi ingeta amwe yamo murigereria maendeleo nakore ninge bangite nimbwate agenda y'abangina nimbwate agenda y'evijana abamuraba boda boda bagaka abantu bebiyombe nimbwate umupangilio nimbwa amangana ye masomo amangana ye chipara nimbwate umupangilio kamoranje impima after miaka 5 toirane murigereria gasi nakore mbia neo mwanchu murigereri nigo twanyara ko batoka banaye kurwe mambi buna twachagite 12 cia mambia kwa bele na intwa so mtandao watubwatirie akurungali asoberete twanyara ko batukurwe birengereri bitu na nemano twagotegereire naye buna kwa bere gukwana go chest gaiga na abarai baitu nigo bagendete kuikaga igiri banyara ko bagotetebikiri kegendrete na nemano twanyara ko batukuru tutana koranga intubinege saku twakinire asenchira yo wikira nindo chejeria kirubumbu ya mono asukutubwati kurwachagite mambia agoteba pamoja hadi mwisho nande bono twikiro mwelio bwo murobeli ensoko bwakire egeta sena mbeya mo ensoko TV na nigo bono togotebinga na ndankyo ntumirane ili tunyara ko batokora buna kibwenerete na ndamono tunyara ko batukwaga chigesa kugitu kyo mugusi na gendera kubwati mirobeli yito ase chinsemo au na togote Facebook ali YouTube na bakonya oronya ariko bago subscribe Facebook to follow tumerechi SMS mirobeli to niyo kogokia na nemono gutingia egekoro kyo mugusi na gosemyo mugusi gekogeranera tubegete mutu Italian Innocent Onyango nigo twalingeno yo minto Diana bindemo lakini osoira sesemo ya kabere ye studio asagendete kubwatera na kibati oyolenge producer yo murobeli yo bwe soko bwakire na Toldi no alenga soko ene kinga chibicha na Mario gingwa sokale asenchira yo wikirano kindi games kilitwa saliri mambi tokero sikebwenera biya